la tātou tāpua i atu i le tua le nei tai au. Mai se upu mai la fiong pa ia le tua. O te taina ai, tu mua ai, le whawhiro inga. O tala whapitoa ai sa uringa pa ia o le nei sa pati o le alma sa. O upora wauna le tua o tā vita. Le atu ai, mātou te vivi a te oi. Mātou te vivi lava. Wa lata lata mai lo suafa. Ua tau tua o vavinga. O puia. Wa mai le tua le nei tai au. Whapena o na sua tau sina ai o tau whangue moi. Whiga ngaro le nei tai au. A ware upo le tua. Sau se taimi tu laila na wau na folofola na nafio. A wa mai le tua. Le upo le nei tai au. Fai loa ia te oe mau le nei tai au. Tātou te whaia le viingo le tua. O tātou o mai tātou te vivi. Ai sea. A wao le tua. O ia o le tua ma le lio li. Le tupu. E ao na tātou whaani ne le nei tai au. Ma watu le viinga le a te ea. Ia vero leo. Whai masui. O le tai tanga wenga. Bata tuisa fua. Alfareti in the lane and Nick Tayao. Fapina na Faferwai I Tato wa fear the Nick Tayao. I bombua ono Faferwai na tua le Nick Tayao. Le tua tama, le tua lealo, le tua le nama po ia. Lord Faferoinga. Faferwai Tato te Tayao. Pasta la moana. Wili papu, ile nei tai au. Ma tai le lofa ma le anga le leo le tua, e mai se fale tua, ma le nofu alo. Fa tai le tua le nei tai au, tato boa le maftanga ma lana au loa aso, o tato vala. O va venga ia, le na fetalai e ta vita le nei tai au, o sa au nia le tua ma ta pena ina le tua le nei tai au. A leo tato wheroa i mona na au. Ia li inga tātou te whafoi le tua le nei tai au. Whawheroa i le nei tai au. I le wā se lua le autis tusi o le tātou ngā ruenga. Le sunga pasta pari i a feta i le nei tai au. A meise ko le tua male ai ngā ri. Whawheroa i atu le nei tai au. Le lofa male anga le leo le tua. Ia e mai se le nei tai au, whawheroe atu fōi le te uoloa o tātou ngā ruenga. Pasta ata tanu wasa. Ia e mai se le ai ngā ri nei tai au. Whātālofa atu le suafa māloi e superiso. Tālofa lava. Whātālofa atu le nei tai au, North West, lo su lo tala au mai le nei tai au. Ua maua lunga i le viingo le tua. Whawheroa i atu tātou te tai, suno te tai ni tanga ruenga, pata tu sa tua, e mese whaitua ia maua ni tai au, whaitai le lofa ma leanga ni le tua, tātonu tēdo o aso tātou te le mafuta, ono tu te mawhaivo ngā ruenga, ai whaitai le tua ni tai au, ka mai atu rosan sani ma ni tai au, le lofa ma leanga ni le tua, whawheroa i atu o lua ni tai au, ia e mai se tātou te tai, o sui te tai o tātou le kiona, pasta i tere nei tai au, ia e mai se e una alo tātou mafuta ma whatua, ia vi inga lava tātou te whaafoi le tua, a mene o no wavenga mata mo fie, ia mo whai o na sauria ma tā pena e le tua le nei tai au. Whawheroa i foi stunga whawhea ngainga, te le maua lo suafa le nei tai au, ia ai whawheroa atu nei tai au suafa manu ma lo i Jesu te viso. Whawheroa atu foi lau whainga ruenga i tono North West, tātou taitai le kiona mai i Washington, pasta a fua le nei tai au ma whatua, ia mai mamalo le kalesia, mai takoma, tā lofa lava. Ia le ngata i lea o tātou taitai le kiona i oike nei, pasta wasele, a le nei tai au, e mai se le pai o le kalesia,
whawhenua i atu ma wharetua, le suafa manu malo Iesu Keriso. Ia ni ngata i leo sui taitai, Pastor Tony Wapito, whanua le nei tai au ma wharetua, ma le pa iyo le kalesia, ta rufa, ta rufa lava. Ia mai se foi, sunga o whawhengainga, ia Pastor Malona nei tai au ma wharetua, ma le pa iyo le kalesia, ta rufa lava. Ia, o nei tai au, whawhenga foi wasenga tui ina, e ngata i roto wharetua le nei tai au, ta rufa lava nei tai au le suafa manu malo Iesu Keriso. Whatalofa atu foi i le nei tai au, e vase lua, ti a kono tamā ma tina le nei tai au, ai maise nai tonga inga le nei tai au, ta rufa lava. Ia ai maise tato uma lava i lu mau atu tau suafa, le nei tai au, o mo fune ava noa tato te mafuta, ma tato mori mawina sa pato le atua, e ala fui o na fionga la tato whanongolongo le nei tapati. Ia o te whapeatu le nei tai au, ta lufa lava. Ta lufa no fues? Ta lufa. Whaftai le atua, sa lilo i manatu, e mone ei upo le atunu, sa ere matui ma le mangau, ai peitai o le alofa o le atua, le au fai wavenga na, e na whetalai e ta vita le nei tai au. O le wavenga na o le atua, sa i te itaina ma tapa au loina e soifua ma le ola. Ia au tātou malanga le liva yaso. Te au le nei la tai au, a whaila wai fia le tua le nei tai au. O le a tātou tutulai whatasi ma talaina sauninga. O le angasa le nei tai au, le pese lua tolua le pese fou. Mone a o masa. Our dear gracious and heavenly Father, Lord, our Lord who rules over heaven and earth, Lord, we come together today in fellowship in your name, Lord. We thank you, and we thank you, and we thank you, Father. Lord, we thank you for your love, and we thank you for your mercy, and we thank you for your grace upon us, Father. Lord, we thank you for this opportunity, Father, for this another blessed Sabbath day that you have allowed your people to come together, Father, to fellowship,
and to love on one another, Father, and to give you back all the honor and all the praise that you so deserve on the blessed Sabbath day, Lord. Lord, we thank you, Father, for the strength. Lord, we thank you for your guidance and protection upon us, Father, as this week began, Father, and as we departed, Father, to do each and every one of our individual duties, Lord, as well as our children who have attended school. And Lord, we thank you for your guidance and protection upon each and every one of us, Father. And Lord, we thank you for this moment, Father, that you have allowed us, that we've been distant for so long, to come together, Father, in your blessed Sabbath day, to be able to fellowship, Father, and to give you back all the honor and all the praise, Father. Lord, we thank you, Father. Lord, we come together, Father, we call upon you on your blessed Sabbath day this morning, Father, that your Spirit be with us today, Lord. Lord, we ask that you please be with each and every one of us today, Father, as well as your servant, Pastor Rudy, Father, who will arrive today to deliver your message, Lord. Lord, we ask that you bless him and use him as an instrument that you use him, and continue to anoint him, Lord. And Lord, we ask that you please be with each and every one of your servants, Father, that you have chosen to deliver your message today, Father. May you be with each and every one of them, Father. Guide them and protect them, Lord. Let your word flow through them today, Father. May you open the hearts of my family members here in attendance today, Father. Let us be able to receive the message, the lesson that you have in store for us today, Father. Let us be able to interpret what you have in store for us today, Father. And may it be a blessing in our lives, and may we turn it around and be a blessing unto other people's lives, Father. Lord, we ask that you please all of our programs and all of our seminars, Father, that have been brought before you, Lord. May you guide and protect, and everything come to fruition through you, Lord. Lord, we ask that you please be with our family members who may be making the journey here to fellowship with us, Father. May you bless their journey, Father. And Lord, on behalf of my family here today, I lift up any one of my family in attendance here today, Lord, who have come with who is in need of you today, Lord. Those who are in a financial bind, who are in need of you spiritually, mentally, financially, physically, Lord. Lord, I pray that you reach down from heavens above and touch my family here today, Father. Heal them. Lord, we believe that you've already created the miracle, that you've already created the blessing, Lord. That all we have to do is just step in it and believe. And Lord, we thank you and we love you. Let all that we do, Father, worship and glorify you today. Lord, we ask that you forgive us for our sins. In Jesus' name, amen. Tu l'as fait plutôt, frère, mais c'est pas plutôt. Ou ça vient mal, et on a Washington. Say
mo le tua. Ia lava le tua i nei viinga, sa mo voluma mo fa palina lo tātou malo le nei tai au. Ia temi nei o la tātou te ngai roma tātou le sona, le awati suma fa whengaina. Ia te tai tātou si tātou ni tai au. Ia aere ia mataina tātou le sona. Tai. Ia la lofo le tamā i le nei tai au. Tātou wheloa i whiwhi ai, i lona lofa ma lona lei. Mai lei tui mātū, i siero, i au tātou whafonga i nei tai o tāpena i tātou, mo le tātou le sona i nei tai au. O le apunu mai tau au lau whais tātou tātou. Lo mātou ta mai o i lani. A mātou whalongo i lau fionga i nei tai au, mātou ole atua ngā sae a fio mai. Mā futa mai a oa o mai whaatonu mai whaapoto i a te mātou. I le ngata ina i mātou loa ai mātou sawa vali ai. Ma le fia, ma le oli, a wale aso ua tau la ta mai. O le atu lea pai mai lau ona vai ma le whaatau waa. Whaatumuina i lau tumu mai le langi. Ina ia mawhai o le whangaina lo nuu. Whaatumuina i mātou le alofa mai le langi. Ia vi ia lo suafa Yesu. Ia vi ia e whawavau lava. Amen. O te iloa. Sa alilo i whamua tātou toi whailoa i ni tae au. Pe tai le alofa ma le anga le lei o le tua. Ia mo whai ai na tau sialo tau soifua mo tātou ola. Te iloa lo sauni atu whanau mo le latu wasenga. Ia pe tai o te mo le sona mo tātou matutua. Ei le fesili. O le fesili o lo tu ngai te mi u tātou ia ia. Whawhewhea na loa ma mauti noa. O le kalesia le te lotu iai. O le kalesia le na iai e tena. O le kalesia le na whātua Yesu. O le kalesia muli foi lea. E le sisi e kalesia i talatu. O na soso o lea ma le fio mai o lo tātou mtai. O tātou e kalesia e whaingoa o le kalesia aso fitu. O le toe fio mai sa motu do tasi. O whea o tuspa ia o tusi ele nai ngoa. Ale ngoa o le kalesia lea o lo whamtaleina e fionga le tua. Leo tūna al tātou le sona le taone la tātou liwi ai. O le tātou tusi whai tau lea, le wheso e whāsu tasi tolua. Pei tai o la tātou whasoro e a whai tātou le sona. Rau tūla o le kalesia a le atua soifua. Tasi a le kalesia a le atua soifua e le lua e le tolu e le wha. Tasi a o le so o le afe e kalesia. Ma tautino i lato uma o le kalesia a le atua. Whawhena e loa. Whafonga i whamtalanga a le fionga a le tua. O monti mo te o tolo sulima a moa whaitau. A whai o te tuai atu. Ia i loa lau a mio i le whale o le atua. Mua e te iloa tangata o le kalesia i a latou a mio. Pe whape i latou a mio. Langa o le kalesia le atua e ese mai a mio ngā mā mio a laulang. E tau la tangata ia o tangata i le whale o le atua po le kalesia a le atua soifua. Whawhiwhena i loa le kalesia a le atua soifua.
o le poutu ma le lango o le mea tau o le upumoni. Ape o masatu amen. Pe fia afe lotu e te fesili o le a le whaabae po le lango. A o le a lona poutu o le upumoni. Po le ale ingoa whai ngoi nai, a le ka le sia na a le atua soifua. A tau vai tu sio e soto. Ina ua whai atu mo se i le atua au lotu nei whai a Israelu. O mana o le atua le atatou teo e se. Pai mai tangata, o ile na atua. Ua ove le lua se lau tau sanga o polonga Israelu. Whanau ai tu pulanga i le ilua se atua. O ile atua o tau iai. A pai mai tali le atua tau iai o a ua le atua soifua. I am that I am. O au olo o ola pea o te ola pea lava. Le lana ola mai ai lava i le kalesia na e o mai le so. Olo o ola pea. Al whalawe a tātou. E te mana tō tātou o nei le atua. E le whaafafonga i ai tātou. E le ai. O le atua le kalesia lea e te au ona i ai. O le atua o lo o soifua. E te milo o langa sa. O alu lea o le lo malenda. O le se tupe. Tō whānau le se me ai. O le lope whawhen, tōngi whale leo tū. I walu apo o tātou ka veo. A ui whai whafo. O vai atu le toa o le puao. O i whaleu tū taftafo pā o tēnā iai. Mo whape atu le tuai. If you are there, show me a sign that you hear me, that you know where I am, that you know what I suffer, that you know what I'm going through. Amene lo rau te tau. Na amene ha. Au te leloa. O lo moele man fwoi lelo luli la po o le crow. E moele i le patentai. Na nau ta fiti al mau. Pa oso mai pa ilo tu oso. I thought, okay, God. Now I know you're alive. Minga se lana en whaiere tua. Because wa o loa ma o mauti no mai le naso. E loa le leie le tua me leo te iai. Na te le la whai a tau. Sa maova ai fo mai. Ai ba te le malanga mai ba. Te le abasa le tenei. Ma te le loa o si fine le fo mai. Wala alu ese non to lua. Tia ia wale se tupe. La safa ia il mea no ui ai. No fam talale iai. Ia le tala lea. A fai mai tala le fini. Is it the crow? O le crow o le manuduli lea la po. But yes. The Spirit told me this morning, watch for the crow. You must be a man of God. I said, I am. And she cried. Tanya, but God has people, not just within our church, but all over the world. There are God's people. They know we serve a living God, God that is alive, is well. He knows where you are. And He loves you. Maya fail te roati e lola wa mi te le kalisia le to le two things e lo me le kalisia. E ia lona poutu e lona lango po lona whaavai. Now a fail se fale, ai na se whaavaia, it's history. E le se fale na whaavai ai te alue mata iai. Ai ai lona poutu, o le poutu, o tai o le kalisia, o e tausia le mea moni.
E le ngata la e whaavai lunga o le fionga le atua le whaavai. A o tangata e ola ai, o tangata o le upumoni. Whaavai le upumoni, poutu le upumoni. O le sili la, o ai ia tangata a o le ale e karesia, whaafonga lea a. Le karesia la le atua soifua. A tai whaasolo I mauia se I tau tala tu ispaia ma whaamtala. Mo mol korinito tolu whaupusutasi. A whai ele mawhaia, a wā ele mawhaia se tasi, o na tu se isi whawae, I lewa umantuina, oi, o Yesu Keriso lea. Pai mai ele mawhai, o lea so I tā tangata alfa atula na lotu. A se sili, o whawae le whawae na whatua Yesu. Asa a whai e whawae whatua Yesu, le lei. A lupa le spaia, ele mawhaia se tasi, e tasi al whawae. O le sili, le ale whawae. E wheso e lua whaupu e lua sifuru. Whaitau mai lau tō. Wa tia ele kalesia I lunga o le whaavai o lau apostolo, ma lau profeta e matau. O lea so ua tele apostolo. Tele kalesia ua e latou apostolo ma latou profeta. Ai o le fesili, mata o le mātuli manu o Yesu Keriso lava lea. O lona uinga, ele mawhai se sina tofi, se apostolo po se profeta, se vanga Yesu lang o mea uma e fuanga I le maatul manu. Whalonga lea e whalinga lutas wham sulfa. Wai le pāfo le aio whawai e se furuma le lua. Wai e ingo le au apostolo ta maamua e tofia. To se furuma le lua. Ina ua whalata e yuta Yesu. Ona whaile le vilia la o apostolo, tofi aia matatia. Ai la te leiloa, e le whaile lato, na tofi se apostolo. Vai na toe fio mai a Yesu mai le langi le ala I tamaseko. Ai tofi saulo. Nanga ele ma whais tangata tofi se apostolo. Na o Yesu a, tasi alma tulmano. Ona sfulu lua ai lea I a Paulo. Amen. Sili la e tatou apostolo, e ta perfetta io e. A apostolo perfetta o tu spaia. O wili a o feoti, wala, fafonga ia Yesu. O le anganga le tupuai le ola, e le angali tino I se mea. O tino la o apostolo la o mali liu. A upo o te whaiatua ia te utu, o le anganga ia o le a. O le ola fo ia, upu ia o le fionga le tua. Lea wa tātou ola ai. O le anganga lea, e ola ai tātou, I le ola e whalau. Le whawai na. O ai tangata e ai I lea e kalesia. Good question na. Oi, mata e te iai, I la e kalesia. Ma reko e suluono. Whafonga le fionga le tua whaimela. O le whātua ma baptisoina, e whaalaina ia. A o le whātua, salaina ia. So whaiatu o papatiso oe. A whau baptiso oe le suafo Yesu. Mempala oe o le kalesia lea. Peita, ele ngata I lea. Ioane mua whau pasuloma sultolo. A o lato uma e na talia o ia, ma whātua tua luna suafa, e ia wati ei e lea manuia, ia vea I lato ma. Mana o tino,
e leo le loto tangata, a o le atua lava. Mana onga le tino le whanau me i tātou uma lava. O tino, a le kale sia lea, e whanau la lea ngana, e ala lea, i le ngai o inga le ngana pa ia. Pai mai o le atua, na ngai o ilo loto, ma e fili ai, e te papatiso. Na ta ua lea oe, o le atalii, o le awhawhine o le atua whawho. O lona winga la wili so se tangata lava e papatiso, i le suafo o Yesu i so se lotu. E sao? Po le lava lotu a papatiso fato. Talia Yesu, e sao pe se, ma ta io fitu lu futasi fafoha. E le sao atu malo langi, la tu ungo e fai mai a te au. Leli ie, na o le na te whai alfina ngalo o lo ta maa oi. O lona uina. O tangata ie o leli ie, e le ni tangata o lalai, o tangata lotu. E sao? E te le maua i le alalanga le awal tele ma whalepia i se li. Ai te maua i whalsa. Tangata alalanga leli ie, tangata ua papatiso i latou hoi lotu. O tangata i tai mai ula tania fo Yesu. Ai tau tino e Yesu lava ia, e le sao. A o ai tangata e sao, na o le na te whaia le fina ngalo o lo tama o li langi, o fisili la, o le ale fina ngalo o tama o li langi. Ia kupo mo musfu malvalu, se fai tau mai. Manino ia o tuspa ia, sao? O lona fina ngalo, na laina e talia le pumoni, na laina e papatiso, na laina vea o le mempa o le tangata o le karesia le ale atua. Manta tangata wili, o papatiso whaatoro i e karesia ese. Whawhela na mea, o whaatoro ngai li lei. Por mamona por le alaba le karesia na e paptiso ai na mempa ai o le karesia na. Ai te le mempa o le karesia le an fatu a Yesu. Pe a fai e te le whanau i le upumoni. Langa o tangata o le karesia le tua na talia le upumoni. Po le ale ingoa whaingo ai le karesia le taua ai o le upumoni na ia talia ina. Whaola inai o silia o le ale upumoni. Le ale upumoni o ane sulfafa upu e ono whai mea la. Wao nei le ala. Ma tawa i anu vai ngare bungu. E le al watu lava se tasi, not one person. E alu ta mama whaolaina, pe ale ui a Yesu le ala. Amen. O le tele o tangata e ala langa o Yesu. Al sili, e whaile me whaimai a Yesu. Langa o Yesu le ala, o ia le pumoni, o ia le ola. Ele uma le aso nei, ua iloa, po mempa o ele kalesia, po o tangata esele no fo ele kalesia. Sistek. Ele o se mempa o le kalesia le avilai. Ai uma le aso nei, ua iloa. Ele alo tu lava se tasil tama, pe ale ui mai a teau, ia se whafonga. Rona lua, Ioane sufitu, ia e whapa ia ina i lātou i lau pumoni. O lau a fionga. Man tu whai mai, e lea ngali tino i se mea au upu, o a upu, le fionga le atua. E te whaalongo la i le fionga le atua. Se le whaalongo i le mewhame le lotu. Ai te whaalongo i le fionga le atua. Lau me se ata. O vai se lau tau sanga o sau le lotu asfitu. Tau sil sa pati sa moa. Ai le whai mai loa le lotu.
e sui tausila sa. Toi titi alu ma le roto asfitu ia tausila sa. Ai sea, e whaalongo i le mea whai mai ai le lotu. Ai whau tau me leo whai sātani. Whawhi ese ese ai a tātou lotu. Na tofu ale o lotu ma leo pumoni, ma mea whiwhiloi e taulai tuspai o le waina a Papilonia. Ona ta ape ile o tangata ua whaalongo i lotu. A ua le whaalongo i le fionga a le atua. Sili tangata wele o la ala mea reina e sau o ili ne lotu, sister. O whautu o te lei loa se si lotu e usita i le pumoni. Ana ulowo o lotu ai. Ana po te ia lotu nei o te le sao i le ola e whaamavau. Pea o le ustai i le pumoni. E fionga le atua. O lau fionga o le pumoni lea. Pe lana vatu le uma le aso nei wailoa. Pe e te ustai ai pe le ai. Lona tolu. Salamu se lau sulu e va. Po se lau whanua. O lau ami o tonu, o le ami o tonu e whaamavau lea. O le mea moni fo i lau tu la fono. E whaafonga la. E o vai le afe e kalesia e lau langi. Ai to ofia e kalesia. E usita il tu la fono aletu. E fia e kalesia. E usita il polo inga e fale atua e mana tua le asapati e te whapa i ina. Le alaua tipi e ale mea tipi i lo. E sa. O le mea moni fo i lau tu la fono. Se ta fasolo. E li liu la i tusi o Isaia. Isaia i losu lona whaupuelua. Oi tangata e o i le langi. I nā tō mai e o tōa pui pui. Ina e o whale mai le nuu ami o tonu. O e tausia le mea moni e whapongala. O ai le nuu ami o tonu. O le nuu ami o tonu na tau ami o tonu ina i le toto Yesu Keriso. Only those through the blood of Christ. O lona winga. O tangata ia na latu utalia Yesu malana taulanga e Kalivario. Ma tau ami o tonu. E le se la tau ami o tonu. E le tangata o se laupa sene. A o tangata ua tau e le atua e ami o tonu. Ona o le toto Yesu. Roma 5 wha mai o le nei ua tau ami o tonu ina i tātou i le whātua tua. O lea ua tātou le lei ai ma le atua. Wal Korinito 5 mai lea. O ia e le ai sana anga sala Yesu. A ua whai o ia maanga sala. O whai mangata. Ngata apa me mea. O le sui o i tātou. Ina ia a ve i tātou maami o tonu a le tua. O te ia i le langi ma le ola e whaavau, for sure. O te le masalomea. Ele ona o ua le lei. Ai ona o te tali tonu se laupa sene. O le maliu o li whaalo Yesu Keriso wa o talia ina. Ma o whaatu o tua i ai. Wa tau ami o tonu ina ai. O te i ai le langi. Te latu le si aso tani a se mato ai ngama. E whale whai mai. Amu ia o ia. Patu o te iloe te alu le langi. O nei la ti ngālo uru nei ta maiti. O te i aso ato. Ta ilo pe whawhewhea. Patu maam. E te tusa le lei alta pula ale atua po le whewhea au po le tangata au lotu. E whatu tua. Sala moi lang sala e fuli le atua. Pe se laupa sene pe le ai. Mea nā le atua ia. Ai whautou la apostolo Paulo e tusi o Filipi e tolu. Mai e le whaapea wa o maua. Heo ai a Paulo ia. Na ale me tasi o te iloa. O te whangalo ngalo i mea utua nai. A o ta mo e puno wai ia o maua le taui. Amen. Ia e se se o tātou e le angasala. E angasala ma tātou. Ale me tātou whaia. Whangalo mea utua nai.
Ai ta mo e puna wai ma le oli ma le fia. Ma lo te li tonu o Iesu, mai na o Iesu e te o lai. A oi la tangata ia e ta uami o tonuina il toto o Iesu. O tangata o e tausi le mea moni. Tangata ntalia Iesu o lo lato faola. Tangata e usitai i le fionga le tua. O tangata e usitai i le tulafono le tua. O le ale upumoni, ia nau tātou whaafonga e. Whamai la leo le sifsili. Se wo tu ua fisili e whaingofia ina e bāna malama. E iei se whailonga whaapitoa e ilo ai whanau a le tua. Le ta uami o tonu il toto ke riso mun tausia le mea moni. E iei se whailonga ilo ai. Whaafonga. E sike luas fulu. Iau tau whapa i ina fo i o sa pati. E whai fo ia ma whailonga i a te au mautou. Iei lo ai au tau. O a ulava o Iova lo o tau atua. O le sa pati la. E ilo ai el tangata. O Iova lea na fofo o e mau. E leo se tasi nei a whaia o e mau. Ono aso na whaia i leila ulangi. O lona lua whaupue. E sifurma le lua. Na ua watu ia i lātou o sa pati. E whai ma whai longa i a te au mai lātou. Ia lātou loai o Iova le. Ia vaila le e perusutosu lua. O lea na tingai e sui tu o le whaituto o le ai. Ina ia whapa ina ia o le loo i lona lava toto. Whawhea na whapa ia i e sulana e kalesia. I lona toto i Kalvario. O le sa pati la. E le nga te iloai le atua na fōfō o e mau. We belong to him. O le Iesu o le whaola. Na whaola ma maliu i Kalvario. Mo o e mau. O le tāua na o sa pati. Mea fo ina lei na ita i e sa pati. Na ita i sa tani. I le sa pati o le atua. Whaingoa o le na te whasi se le laulangi uma. E leo te mambao na uto wai leo sau wha marsinga on tau singa on e sa. E sau lunga o malo. E sau lunga o lotu. E sau lunga o le science mo le puipuinga o le planeta. Ai tasi ame mana o i satani. Ia e tau sia le sa. Ia se te mga whaua. Whe sau ai. Whe sau ai la su sa. Tu singa le ale Kalesia Katoliko. O tau vai so ia misiona. O pikiana al tasi. The Catholic Church and the Seventh-day Adventists are keeping the true Sabbath. E o e lo pope lana te iroa. Ai whai mailan tau tinonga. O le Kalesia Katoliko e tusa mal misiona na ave ia ia Iesu. Na suia le sa pati la stona ai. I le aso sa. Ai vai e tua. I le mea na sau ai. Tau sanga e tolulua tasi. Ti a. Na ia me tau o tulafono di edict of my land. Pai mai le tu sina ale pope e ingoa i a Sylvester. Aua nei toi whaingo ina le aso momua o le Venerable Day of the Sun. O le aso pa ia o le atu o le la. A ia whaingoa o le aso le li. Nana ala langa mai e tanga Kirisiano. Mai le tolu lua tasi. Ta ulo le sa le aso le li lan toi tu a Yesu. E o mai ala i Samoa. O le aso le li. Ta si valu tolu o te unutala le Samoa. E ta si ala aso. O le aso le li. A o le aso wha pau o le tu o le la. E wha fonga la. Ala langa Samoa o le aso le li. Ana tūlai mai a Augustine 16, esi pope lefta amarat. Aua nei toi whaingoa ina o le aso le li. Ne whaingoa o le sapati. Wala. Overnight ala langa umalotu. O le sapati. La o ai le asofitu. O le sapati. You see the difference?
o le tasi e usita'i i le atua le upumoni a le tasi e usita'i i le tagata no te ilo ofisa ua tu faife'au mamona e to'atolu o mai loa lea i lo ofisa fai mai ua o mai ma le ta'u mai o lo'u a te li'i fo'i e ngoi a te au o ngofo makole poi me mafaife'au ia tau sifia faitiau mai lago au e lē maʻimaua lo'u taimi vai o te talitonu i le ekalesia mamona ma lana polokalama welfare ese le manaia missionary manaia ae lē mafaina o mamona ai sea o fe atu e tasi a le sapati o le atua mai fo'afoaga lea na sui e sa tani i tolu lua tasi ana oso mai la le mamona e whapea mai Joseph Samita fai mai Iesu lea na vai ai ia tausi le sapati a safitu o te mamona a lana e sau le Iesu lea na vai ai Joseph Samita o le aso sa lava e tasi a te le mwhailano o tausia a tu te sifia e whai tu la o whamita la i whaifeau ia o le history o le sa mai me tu lai mai ai peni le i whalongo whaatasi ai a mata i le lua le poe me unga uta le ono le fiafi I never know ala fo i tangata o le tua le mamona one day they will understand and they will turn lango la i tangata o le tua i lotu eses la e tapua i le tua i le mea sili o la tu iloa a le i umal taimi wa tu mo le tua mena sa o el vala au le wharinga so lo nu ue i o tau o ese ai sea o lo sau mala o to sa e whano ai e a leo ese si fo il tispa ia o aso e ono e tenglue a le aso fitu o le sa pati lea e malo lo ai e pa ia i ova ai se tasi e whaisana ngā rua e la sa pati whasi o tia lava mai leisi a tangata i te au Samoa wili a soli sa pati tau ai maa e sao atu i la me o le tau ai ai o me maa le wa o matua o nei ai tau si la sa e le o tau ai au se maa o te pole o sau le aso te tali ai to sa la o malo le alo fatuno le ta te ai ai uma lo le alo fatuno sau to sa ona tau ai le o mai langi por ka isai te feita e falinga sulono ai tau si ai lua vai aso a te tau ile pasi na sau ai me ia ile wa fa pe tu lo lu asa sai le niu ya sa uma no pe talo fai sia o wale fa talia o sa sai niu pel wel fa long ta e tau si el fa na Israel sa e fai ma sa pati au tu pulanga amuli o le whenga e whawau a vai tupe Britania whai mai o le perpetual covenant a tau le perpetual covenant o le whenga e le uma perpetual, continue uma le whenga tuai sau le whenga fau e whawawau e o ai lolangi fau okay. Whai longa le whawau i a te au ma le whanonga Israelu ia vai lau tō Israel tātou lai mai tasi wa tasi na o ese tila mo ina o ese ma ai kupita al fai longa le na fai le atua e taua a mata mai fofoanga o aso ona fai ova le langi atoa ma le langi a le aso fitu na ia malo lo ai ma mapu ai okay. O mai whenenga fōu o le neua tuina mai pea o le malo longa fa sa pati mo ai ele vai mai mo tangata aso fitu ai mo tangata o le atua mai ai fofoanga e o mai whenenga fōu ai vai la tuspai e leni la tuspai e leni le whenenga fōu o le pula whanga malo longa fa sa pati o le sapatismos vai le lexicon o le ngana e leni ona e vai le iai e lua upe whamtalai Sabbath rest o le keeping of the Sabbath rona wa tuinga mai pea le malo longa o le sapati po o le tausinga o le sapati
mo tangata o le atua. O is tangata o le atua. If you are, then you keep the Sabbath. Amen. Okay. La tatou vaila ile siata, la fatusa, ma tatou vai whamtalanga le tua ile kalesia lea. O le tino o le malu, po le kalesia le tua. Ia, sisila. Pape whiona fausia i le tua le malu lea na whatatia e Yesu lo na whawai. Pape whiona fausia le kalesia lea na whawai Yesu. E ele me tau o le tangata I whafo o e mau. A ele me tau o le tangata I totonu. The person inside you. E fausia la le atua, le tangata I totonu, o le malu o le atua. Ka fonga, mo mwalko nito tolu sulua. Sufito, e umalo su tasi lefa mai ele, e tasi alfa vai. Sulua loa, e umana falfa vai na, ona fai mai ona fausia lea a fai ati na se tasi nei fa vai o auro o a rio o mata ua la aua o la aua Filipo taunzo falia na luenga tante to tasi e falia ila falia lafi to foi na luenga tasi lafi o fa pefea a fai tu maul na luenga se tasi nei ati na e ai e maua e ia le taui o le aulo ma le ario, e le oni me mu ma ataua. Ai o le afina te purifyinga, na na tili aina whaama maina. Fai taula e mta pues tolu, fai mai e tu mau me e tolu o le a. O le whātua tua, o le whaamoe moe, ma le alofa. A le sili o nā mea o le alofa lea. O mea na e tu mau. O le whātua po o ato te whonga ma le afi e sau. E a tili aina whaama maina. O le a rio. Ia mamaa tāua o le me tasi. A o la au a whalim ka ngutu to seita o le alme tupuai. E mu. La alme ana e sawa i le lotu. La alme ana e sawa i tausi sa pati. Ono o loa lofa i le tua. Ono ta inga tangata. Ono e mana i le lotu I lau ai ai. Ele leina mea uma ele se melea. A mo me o wawhali. O wawhali e mu le afi. Mai foi o tō. Ala mea walaina tele tu tasi I a tātou. Ala mea walaina tele tu lo te pēr whai e tasi alfa vai. Le lofa le whatu tua wha moe moe. E ala na tele. Lana e tele tangata lai whau wawhali. Wau ala mea I whai lau lotu. Te pule ia ma tupe. La mea mei fue lava ena ia. Ona tele lea, o mea whau ai whale te tonu. O le wau whali o tangu duto seito po la au. E su sulu uma. La mea nei sawai o le lotu. Le rawa matana pa ia tu tau lo lotu le mea. E no foi no fua. Na e sau ono loa lofa I le atua. Malana upumona. Na sau ona e tāua I a te oile ola e whaavau. Na sau ona e tāua le fionga le atua na e whaalongo I ai. Pei na sau o seisi mea. Ka sa au fai lana e ita. E te ita tia I a e anu. Langa e te li sau o se upumoni. Te li sau o le auro po le ario. Okay. E whaalia ngā rua ngā tangata I tō tasi, e whaalia I afi. E susunu ina mea uma. A whai e tū maul ngā rua ngā pēr, auro a rio man mā tāua. E sao o ia e maua ia tōi, a pēr se nau I mai afi. Okay. A whai e tū maul ngā rua ngā se tasi. E maua ia le tōi, le auro, le ario, ma le maa tāua. Ke bea tu tō pula ni tāo, o lau e mafau fau. O le atonu ale mea no tō saua I le lotu nei.
no sau o se tofi o te mana o ai. No sau o ni tupe. No sau o le matu ainga lai o le lotu. Mea mana susunu e le au a. E whaafonga lai fausia e le tua a. A le maso o ai whaamole a. A whai whaamuina na i mau ana mea pe ta i ane sao o ia. A pe o se na ui mai le afi. I ei tangata na fausia o la tau whale. I le pride. Fausia i la au. E la taimi sauro le afi mu ai. O lona winga ua poto ai. Ua sao la ia. A mau umala ngā ruenga na whai. Tau te lei loa ea. O le malu o tau o le tua a. O le malu la le fausia i tutonu. Whai mai le tua. O tau o le malu o le tua. O lo nofo foi le anganga o le tua. I tutonu ia te o tau. Do you realize? Le anganga pa ia o le tua le nofo i tutonu ia te oe. A e mui la. E te mui la whaalongo le lei a le anganga pa ia. Mai le roma le valu. E oi e le ma whamtalaina le anganga pa ia. Whaalongo mai mea tātou te o le atua i le atua. E le tusa. Na oi le anganga pa ia. I le oi e le whaina whamtalaina. Te nofo mo maho whau. Pe fia taimi na oi e whai le anganga pa ia te au ia. Pe foi oi ia. Arme tāua. Ia sui leo lana. A whai e whaaleanga i se tasi le malu o le atua. E whaaleanga ina le nata ngata i le atua. Awa e pa ia le malu o le atua. O tau lava ia. O le mtau pue ona wapsu fit whai mai o tau tino, singular. A le mau le whai mai o tau. Sisila, o no whaila nanga o le atua i te tonu ia te o tau. Tau te le roe o le malu o tau o le atua. Le whale le nei. Ina ua poto le kalesia. Tātou o le malu o le atua. Ua fio ai le atua. A whaila e whaaleanga i se tasi le malu po le kalesia le atua. Whaaleanga ina le nata ngata i le atua. E le stau le ia mātou ni sila e ngoi alo mtusi o te robo i ro mātou te. Whaalu solo ana me newspaper. E whaaleanga i au. Whaaleanga i le kalesia. Ia. Tu uale se moa se anga noa o tau tala i ai. Tu ula mea ili se me nina te whai. E te le malama i se me taisi o mena e whaal. Ia e whai ia. Ai te uko mai le se aso. Walu atu aista mai te tolua tā le uru tā e umalo. Ia mato i whatau ral whasa, awa e sau whasa. E lau maa lai tusi me whaaleanga i le lotu. Whatu vai o elo tusi. O nā wa umaila o ina i ati oe. Te le lopo aina tā oe. E otu mal tolua i whafo, e whatau i matamai te tolua. Sa wale sa mai titi tā le uru tā e. Ai le loa nā tamaiti. O whatu. O tue whai atu lai ati oe. O lona winga, o tau tala i pusauti. Ai tu nā mea. A wha whai aina mai e le tu e su e se me le lei. Ia tau waila i te mine i alo mtusi. Po le ale me ve vesi ai, tai si al tala alo. O te tūl me tu ai whai au. Le ale me whai au. O atala, ile me whai e le tua i tangata. Pe hao na tuu le la au me tangu duto o seitora o le pride. Le pride, ma le wha maua lunga. E ala ina tupu wha ngalawe. Ai, ao na wha longa tātou o mai le whionga le tua. You'll have unity. Pe i tasi tangata uma. Ai sea, tasi le leo na lea ngana pa ia. Pa ia le malo le tua, o tau lava ia. Vai whautou. Whale nei leo tat poto. Si sila lai me tupu. Efeso lem ta poe lua.
po los fu o lo wati na I lungo al whaavai o le au apostol mana o le mātu mo Iesu Kristo al whaavai le tas. O whātauina I a te ia Iesu le whale atoa le kalesia. O loa luai na ia whaima malu pa ia I le li. O tau foi wati na whaatasi o tau ia te ia le anganga. E whai mafio anga o le tua. Amen. O whai le kalesia mafio anga. Ale tua. Wa fio ai le tua. Me fa uto le mea mua na whai el ti Apollo na uta whea le kalisia tele. Come as you are. No mai leo whai whea ulunga ma ofu whale tonu. E la aunga ai. Ta uatu ele pa ia le tua. Even il tonga bao. Whai mai leo pu le tua mua mose. Ta talau se vai. E sāl mea wai tu ai. Ai se a Paul fafo le tonga vau po fea. Ai a fio lone tu ele mea. O pa ia, o sa. O le la au lena mumu ai le whao matia. E te elwa tua ta e so stay me pu e me. Ma le pe ma. Ngau tipi lao. Tofo la e alwe ta a la o mumu ai lafi. O le tua e lipiola oe. Fa penale kalesia le tua ua fio ai le tua. Mema mua ana tātou whaia. White Sabbath. Toi wha fo I tangata. Tāpua I e pa ia le tua. Lea tātou te au auna I ai. O tau whai wati nai whaatasi o tau ia te ia le nganga. E whai mafio anga o le tua. A wati misi el tā seminata e au. O la uanwai le loloto o le vaanga lea. Na o tau loa lea le tāua. O le mau lea a o lo tātou taimi. Le lau whaapupu ai. I e ma le tua o le kalesia o le afio anga o le tua. A e alu. Ise sina o te whaale anga le kalesia o le tua na ue whaale ngai. Tali le tua I ati oe. O aina tō fia tai o le kalesia. Mai le sangata I atau. Pasa wili. Na e papatiso maua o le ngang pa ia. No papatiso fo ia maua o le ngang pa ia. E tu sala tātou. Mena e a tātou whinau fo it's alright. O le ngang pa ia na e tas. Whatu alu le tis pa ia. E whafonga tātou. O aina tō fia tai o le kalesia. E feso e whaafa po sutasi o suwina. Sulono. Se whaitau mai au tō. Ia lau sileti au tō. Na tuina mai nisi e whai ma apostolo. O aina tuina mai ma tō fia leo apostolo. O Yesu. O aina tō fia leo perfeta. O Yesu. O aina tō fia whai au ye fola tala le. O Yesu. O aina tō fia pastors. O leo pulea leo mamoe. O aina tō fia whai au ye leo ma ia e kalesia. O mai uni whale Yesu. So te lol mafua. E nei seisi o tātou. E te latu whai a Paulo. Tu sa tā ua. Rāle me whai e pule whai a uia mal me whai ai. E te ilo matau le tua. Ia Paulo la nai a whai whai le so. E whaatona toa e lesi tama I titi e lesi tō whinga whai whai. A whalau lawe. E lei nol tu spa ia. Le ano whai atu I auto. Whengo whia le yes. Ai a e loa le mele whai mai tu spa ia e le whaia. Ia na e loa lea. E tali o I le tua. Nana o te lei tātou independent. Whai mai le whai whai au. Ia e whai atu fo I poto le sarata ia.
e pule ai ia te ia. Ai le ai. Ina ia e whawhona o le tō whinga o le whaiwhiau. Ia whaato toina ai le au pa ia la te whailunga luenga a au auna. Ia vele au pa ia o au auna fo ia le atua. E o e ave le tala le lei. Ai whaalongo la i tō whina na tō whia, mai whau tō le kalesia. E ese al baptisonga, ai tolu tō whina whaau o le kalesia. O tō whina o le whaiwhiau, le pasa, la vei ma le evangelia ma e whaao o te supaia. Ma tō whina o tō ina, ai sea, e sui tūlanga pe a le ai se whaiwhiau. A whau mai o tō, o le toi ina, e sui tūlanga pe a le ai se whaiwhiau. Me le stangata ia tau. O le ala le wāwhea ngai o le toi ina ma le matai le kaisia, e meise a pēr whai o le tau le lea. Pe tau le lea pe alto ina, o ia o le tofi whauina. O ia o le matai e tau tala mo le kaisia. Se i vangana o tuu e ia sisi tangata. It's all right. A o lana mata whai oile na. O e o tau, ai loe tātou tō whina taitasi, lea ia ma se vevesi. Le nante lea o teachers, o e o a o le fionga le tua. A tau vai te leo tātou independent ia wai ai, o a o e le iuni a oa. Te ilo tasi alfa i whiau whaula na aluai. Al te lea o a o. E ilo losta mai mea. O sola, ai le maan malama. Mele opene au seminales o sisi e sau. Fesili. Ia malama. Tasa malama tātou ntou vai le se kalesia. Power! Ai tau te le ilo le power le tua lango le fi whaanga fwoi tātou power. Ia ia whaato toina le opa ia latu te whaile ngā ruena. Serve. Au. Ino, o te au ina leo whainga ruanga, a e no foi le urua lau. Matali lau te utusi. That's not the whaiwhiau. That's a culture. O le anga nu o le tunu whaalo alo i le tua. It's when you serve. Pea ona e whtāngisi ma le kalisia le whale. Pea ona e langona lo lato langona. Pea ona e mawhatia whatasi ma lato. That's the ministry. Ona i loa lai te whaia ngā rua ngā ona. I ati na e le tino o ke riso. Si ia tātou o tu umalawa ma loto ngatasi. The unity of faith. Ma le loto ngatasi le whātua. Ma le ilo le lei o le alo o le tua. Wai o tō. E fōu, e whiau ia o mai. E o whaia ia tau ia. A alimena a leino o tāmilo, aisea. O mai e le tua whiau whapitoa lava i teimi nei, e sauni ai tātou mo le langi. E leo sesi lotu o le asau. A o Iesu o le awhio mai. A e te te lai pe te ita iai. O mamahao. A e le se mea o tāwhia. O te awa sao ia o le whionga le tua. Langa o te mana o ia e iai le langi ma le ola e whaarao. O lau e leo le iwa pasene. A e se lau pasene o sistek ia whaoleina. I le ola e whaarao. Pai mai lea. Ina ia whai matangata matua. Io o le fuo le matua te tau ma le tumo ke riso. Ia le toi tamani nii. Ai vai se au lotu e whetau ai. Langa tō tele tamani nii. Sau leisi, watu leisi, sau leisi, alotu leisi, afsu ia i lima. Te ma lotu. Ai se ha, tamani nii. O tama matutua e whaalongo i o latu te tau. Po le alime whema iai. Langa tō fia whapitoa. I leto e tamani i latu e whelafo ina e pei o pe au. Sau le malana polo kama mana ia ia se iai. Te pantua tala listo ina ile. Mai sa fai tau a manu masumali. So ngai fo ia o sani. A malo manu ia o ta fili sumale ni ta fanga. Malo manu.
ia malo mai ia ua taʻafili i sami malo ia na o le taʻavalevale a le sugalu ia faafetai le atua i le ini sugalu titonu iā tatou a e taʻavalevale a o tama ninii e taʻavalevale faapeainā i le pepelo tagata i togofiti i leaga ua saulia e fā sesē ai tatou i la taimi te whaalogo atu i le sikatori sao lele e sao lele sao toa sao a fesili po o ai le fai mai a te oe le sao lea po o le si foi tamanini ma e nini atu ai ma oe po o tangata na tofia i le atua i taitaiaga aroa faafoga a ia mea faamaoni le alofa e tutupu i tatou i mea uma o le ulu lava ia o ia foi o keriso e mai a te ia on tupu o le tino malava o lo whātau e whāsoina i ua uma lava e whasosoani i ai te mantua na ua whausia le mātou hol mo moe New Zealand ua mai la pou te tele fo i nei o tātitia e lisi tu ua mea te tele pe mai tangata se vai sa tauna mai ni masini e lau mai ai fa se fel na tupe lau ai masini fai le ua o le Samoa ia matou mai loa laina uma i lalo ua mea te tele ae tuu uma ua si tasi al si amo taʻavaai lea o tagata nei pa i ua o Samoa e fai asi malolosi aue tu e ilisi vaega foʻi lea pupuu pei o lae tautau ai o faatutuu iai le ua ae le o lou tauau e toso i lalo le mea ana o support faatasi le māmā ia na lo atu o mai lau atu tu a ona fauga luega o ua uma e tuu i ai laga o tagata o le ekalesia na faavae iesu e leʻi mea foʻi lele atu ai pea faitali ai le vaega lai o tatou malōlō tatou e tuʻi ai le ua ia aua ao lona uma le malosi o le ua ia na o le talitaliaga pauali mea o le tatalo aua le aogā tusa ma le galuega le fua o le itutino ia iʻu inā tinā e le tino o ia i le alofa titi ao mo le tatou le sona ia sisila muamua koe suluolu fulvalu mai faatui le ekalesia muamua o perfeta o lona lu o ia apostolo o lona lua mai fautau le ora lau faasiga mai the order of hierarchy e muamua apostolo ia na tofia iesu lona lua perfeta le feaitu ai o lona tolu o aʻoaʻo po o faiaʻoga e leʻi oo na develop mai faifeʻau mai folafola le talalelei taʻafai lea mulimuli pito ane i ai o e fai vavega i le mea alofa e whamāloloa i mai. Le o whaitua i a te liao ana po o i lisi tangata e whamāloloa mai. Pa e te tonu. Te leo whaitua i tau la itu fo ia. O leo tangata genuine o le tofi mai le tua. Te mantua le si va veao i New Zealand. A whalo tuko ko mai le whaiwheau. I le pā, i la le pā puni, e le teitau matwha. O whaitu lo i stama na maa anono. Alu te tala kei, ke i au leo whaiwheau le whalo. Alu tu e le sisi. Whai mai e le sisi, a whai mai le ananga pa ia. O le whaitu o le whaiwheau lawa i trapo. O no whalo i lunga, talo lo. Whaatau anau le atu ai e lo wha o te mana o miele fine la. O ia se fine au ngāni ngāni. Ia e lo whala vea ilo naola. Ia o malo tu e mohe au. Awa umana tu ua i le atu. Ai malama tau, ai usu mai le fine sa mai tinga i. Ai usu mai ma le breakfast. Atu sole, o la me o tupu. Ai mai tala fine. E tāle tōru i wawe ao. Ai te i ane ia. I tū lunga, o le eima se mai e tasi mālosi. Ai vai atu i lunga boenga, o lai ta atielo le tino. Tango tū i le tino, o matua mālulu vai, it's dead meat, o la na upualea. It's dead meat, woti.
whalongo tu logo tu mai whaitoa. O latu loi whaitoa. E te tala atu whaitoa o hao. O ia latu loi whaitoa. Tala atu o hao. Mai lang tala pasta. O langa me whai i. I wawe hao. Whaitu no sau e asi oe. Ia, whaaliu mai loe whanol to o lua e nofo I lunga o te au leos. A te whaaliu mai o le ai. But what happened? O la u ahangelu. Tuli ai ele atua o angelo e tau I ai. O lai sila I ai. Si pio rai. Ia le so whalo rela wo o le maliu lai whai. Lena whai Australia. Whio so whai soro. Ate vai o tō wale o tō tūsal taimi. We're now in the last final years. A esa ili le tō ma le loto atoa. I te whamalo loa le mai. E le masini tangata ko mai pasa whamamasi I te talo mai a. Whatu wa lele lau te talo. A te talo oe. O oe fo ina I ele a fio anga o le tua. Ta ulau o lo te talo. Ele na wau. Amen. So this morning of the now, piano for to upu le le fio anga o le tua. That's powerful. So ye tangata. But remember, e luome le se le tua o le loto le anga ma le te ton. So you clean that out. O e so soani. 99 so soani e teu e le fale. Any kind of help. I sila awa lang. Ila unga lue. O tai. O ngana ese ngana tangata. Ele ni ngana kolosolali ele ngana. Tau mimem. Ngana moni tangata pe ani ringa. Mai ele tua le taleni ya te oi. Tau tala ai. Okay. Roma sulua. Ititi au ma. Le nera o te ai oia ono le lofa muti i au tau tuina tau tino ila. Le la wo man tau tala I fai fe au. Ma la tau ngā luenga I wha to ina o le kalisi. A leo tau tala nei tangata au lotu. I au tau tuina tau tino I taua I le atua o le tau langa ola. Pa ia male maalie. Sau tono vanga au al malo I taua le Vietnam. Ma vai o mata. Ana sau al whatonunga. Attack. Fixed bayonet. Attack. E saula rupu attack. Ana punga I lunga malfana wa mantu ai lola tau pelu ele tue pas fanga. Tau lima. E to tele nana punga to atu e pa umai. Moti. O ai te vai atu le fe e moa I pulu lunga. Ai te oso a malou lole lei. Pe te oso tua e oti ai te oti molo ua tunu. A le tau langa le tau tala ele atua. O le tangata e ola I so uma. O so uma o lona ola e tuinatu e pei o le tau langa I le atua. E le whaia lona loto. E whai le whina ngalo o le atua. A tō waila I te tono al foxhole. E te le taimi e tongi mai se hand grenade pa u. O le tangata e pito I hai. Puna lo ufi le hand grenade nai lo tino. Ia oti ai ia. Ai sao no so. Palo ma le pilepe. Le tino. Ai ave ia le Medal of Honor America. Ai sea. O le tangata na ofolo na ola e suia I o no so. Au tato. Ai vatu a taxi o so. Ea. E te alu whaapopo fo I o I ai. Toi whaapopo sia o fo I pulu whana I ai. No. O uma na aso. Aso lea. Ai te vati o uso mawhatia. Tū whaatasi mai. Tau whaatasi. Ka so tō matata uma o le uso e tasi. Whai mai lea. A o tō te amio mani. Ai peitai e liwina tō whate ino. Loto a whonai whabaso ai. O po fitu a. Yo tu su e se alfin ngalo tu o me wale lei. E leo me leanga. A me le lei ma lie ma le ato toa. Le loftu no ultima o faiati ato. Awal fasile il manatu o se tasi. Il me o te taunu manatu ai. Aya. Ia ma le manatu.
ia tusa ma le taufiga o le faatuatua o taʻitasi ma tofu ai mai le atua. O lona uiga ae tautala oe o le tiakono, tautala oe o le tueina, tautala oe o le taʻitaʻi o lou talavou. Ka se tele tatou, pe le se tofiā le fiatama mamafa ia. Aua, ma faamamalo manatu fuafua i tofi leia te oe. Ma ia tusa ma tafia o taʻitasi ma tofu ai mai le atua ia mai latoa. Ma tautia le fianga le tua. O le o taʻitaʻi tofi mai le lagi e Iesu. Mea na laina fai faauʻuga o le aufaigaluega. A o lo le kalesia, pai mai le tapa, ia pei tatou o le taulagaola. E tautala le tagata e tusa ma lona tofi na valauina ai o ia e le atua. Outou ia na itono o le malo e isa tatou sa itono. E te iloa le leia e lua ranks, e se ale rank a officer, e se le rank a enlisted. O le enlisted, mwhaina fast full tausanga o le malo lista, tasi fitu ono whailonga. Sergeant Major. Asa vali mai a lista me fita umala o fa officer OCS. Nana sa vali mai o le second lieutenant, lufu tastausa. Ai te vai atu Sergeant Major. Morning, sir. Ya se ilonga salute mai le officer fita atu ilanga. Ai sia e o venga au al malo, latu te ilo, latu te tai. Tu si fiala il taua, e mua oti te tai. E sili na tele officer e mua oti le laina, ilo tangata i lese. Ma fuanga na e na tofi tangata i lese, se i atu ilunga. E sui officer. Fa pena fo ngā ruenga le tua. Tātou wa lewa nei ngā ruenga wa le se pi e ma se ai te le iloa whai o ngā ruenga. Ai te whaalonga i lo te tai. Le ngā onga whali lei, mai u lei mai le onga. Whaalonga i lo te tai. O i nai ala mai ai te te inga le tua. Mō tātou, po le ti akono, whai le whaiva o ti akono le awao, o atu, le apopoai atu. Ia pule i whai mal whiringa, whai mea lofa whai ma le loto fia. Awal whai o ono, ai whai ma le loto fia. Ia, langa tai i tātou le sona. Ai, lato soi lau. Ia, la tātou malolo. Ia, lo mātou tamau i langi, whaftai lo mafuta mai, whaftai lo au, so sani mai e malama i mātou i lo whinangaro. Ia vi ia lo suafa i su. Amen. Mori atu whafta tele lava ni tai au, tātou te tai au, Pastor Wini, wā fwoi le te au mātou mo fie, wā au i tātou ni tai au, hara luku o le tua, kira mātou tānu, le au whemasui, e whonga tau mori fwoi o na wau, te te tamaruenga tu i sāfua, te maru mātou tamaruenga, ia mori atu eru mātou ngāma whafta i tele lava, wale ngāma whamaro, wa le se au mātou mo fie, ia lewa nuruine lana wauna nei tai au, ia nei la tai au, a whaina wai fie le tua nei tai au, ia la tātou tūlai nei tai au, whaiwina saunina, o le awasan nei tai au. Ia tai bea. Oh
wao mai a te mātou, o whamanatu mai lo wafio. Whapena ona ta pena i mātou, wale langi ma le ola i whaura. E tua whamanuia so mātou te tai a wā. Whai lona mālo si tino, si siri la le nganga. Whai poto ma le tamaita mai whaupenga, a wā te tai ino lo ngarwe, ma le ave ino la uke. Whamanuia lo nungu le tua, whamangara ni o mātou se, whaftai tiri Yesu lo whafuama. Amen. Tai mātou I lau whina ngaru. Ia whapenana mātou maure manuia mai lo whiu. Ia vi ia lava oe mātou utua. Ona lo suafa pere Yesu. Amen. Sauringa, le suafo tama, yamo, marenga, paria. Aile ya mateina tatu sauringa, raunga, le taiau. Se o mai au kura fionga le tua e whawhiroa, ia I le ngato le ainga tua. Rau le tatu mafutanga le sapats. E whapea ukua tā rita. Roa tuae, wa maura o le loto, o te pese lava. E whai pese lai lo ulagu mamaru. Ala mai ere nā peri ma le kitara. O te ala le tae o lava. I o vai, o te riri I a te oi lumonu. O te whai pese ma foi. I a te oi I lumo o tangata. A wā o sili lo lofa ma le maurunga o le langi. Lofa maoni foi. Mo o I au. Lea tuai. Ie whaasili sili na oe I le langi. Ia iai le langi uma lo mamalis. I nā lawe I nāu, pele. Ia e whaola mai I loa au tamatau. Ma ia e tali mai I a te hae. Opu a tā vita I le nganta o lana te tale. A o lana whaafitai. Ono le alofa ma le amari lei o le atua. Awa o whea lava e tātou te iai. Te malanga I e nei soi fuanga ma le nei o langa. E ei teimi e ngalo I le tangata le atua. Te tai o le tai au nei. O tātou whawhetaia le alofa ma le anga le nei o le atua. Ina ua vaai fo I suro le tino. Ua mawhai o le tātou whaatasi mai le nei tai au. Ai siri siri ai le sāpati o le atua. Ua ia o mai e tātou te tākuai. Mo tātou viviti ai I le atua I le sāpati. Pe yo rata vita, pe mai le atuai, ia mauro roto nei, o te pese ai foi,
ia te oe i le nei sapati. Ia, wame ia lo leo whaatawaa e whai masui e le ngata o le whai launga le nei tai au. Ia o le rara tufo i lau whai ngā ruenga e whaatarofa ai le tātou mawhitanga le nei tai au. E mua mua ona whawhiloa i le President Sili, le Kalesia, Samoa, Tutotasi, Porana Upomoni, o Yesu te riso lea. E ulawa le tātou te leo wa ai le tino, e tai o le sāpati le nei, na whetalai e Yesu i o tau whapaiaina o sāpati. Whai lea ma whai longa i a te o tau. Mai o le tai au nei o tātou tāpuai, i le atua manu malo ma le atua soifua. Ia o le whawhiloa i le kai tanga wenga tātou e Kalesia North West, Tuna ia pasta tu safua, ia maise whaitua, i le tai au mai no whaaro. Whautai sa malanga atu i fuafuanga ngā wenga le tua i le tū ma le tū. Ia kei tai o le anga lei o le tua. Lea o tātou toi whaiwa i e le sāpati i lo ngā rofa. Tau ia rofa le tua i e whapenao na whai pēri mārosi tino, lale ngā. Ia warwhi au na ngā wenga le tua. Whawhiroa ia tu fwoi muselu warau whai ngā ruenga. Whawhiroa ia ki au tu whaitua ni tai au. Ia whapenau ma warunga le atua e ale ngā ruenga. O whiriwhiria ma wala una i tātou. Whawhiroa ia tu fwoi le muselu o tu ina. E tei tu ina ni tā ngā ruenga. Tu ina e Kalesia. A maise au tu whaitua ni tai au. Tā lofa, tā lofa lava. Ia le ngata fwoi lea whawhiroa ia tu ni vaya ngai ua ki a kono ta māma tina. Ia o tau lava o tau fia le atua o wafo tiute i le ngati tonu le mabu le atua. Ia ai maise aso uma o tātou whai ai ngā wenga le atua. Whawhirai atu fwoi ki ngā mātua. O tātou tā ngā wenga le tai au la le tau lau lauina o tau suafa. I nei te ua se iua. Ia o na whaare tonu ai leo lau tātou inga le tai au. A whawhirai atu ki ngā mātua. I le tai au, langa tala woma o tau taitorua, o lawe tātou whanawit, tā rofa lava North West. Tā rofa! Ia, e whapitoa le whawhiroa ina le tai au le nei. O vai atu nei ia ua iai fwoi nisi ua sia le tātou ngā ruenga. Mai le o ni tangata ese, o tangata lava o le atua. I tai o sauni e le atua le nei sāpati. Lea o tātou toi whelo ai ai. Lea e lea o mai o no se mawhitanga. Ia o no roto fia whaalo longo le tātou te tai au au. Lea o malanga mai le tai au. Ai le ngata i lea. Yesu malanga wala au o soifua mo wola. Whawhelo atu le tamai atu i le toa. Whawhai le anga lei o le tua o whao tātou toi whelo ai le tai au. Tau ia vele le mawhitanga. I mo whai ai o na tātou toi whātasia. Ia se i o le aso e fio mai ai o tātou ali ki whaola. Whawhiroa ia tu fo i le tina i a le aso. I le tai au, le ia le atua. I o mwhai o na vai a le tai au o tau fia mo o tau sangi mai. Tātou te mawhita le tai au. E le ngata i lea o le tina i a Pilila. Ia le ia le atua. Mo runga i lama le inga o le atua. Tātou maua le mawhitanga tā ua i le sāpati. Ia le ngata i lea. O nai te pulanga talabou, ia lii, ma tamai tā. Lea o tātou whenua i le tai au. Ia vere nei mawhitanga. O tu sia fu le langu i le tai au, o tau awai mai. A mata atu nei, se i o lava i le whaovalu. I le aso e fio mai o tātou i le whaola. Whapitoa le whawhiloa inga le tai au. Mai le toi ngā tia fu lau tau sila le tai au. E wawa aia fo i eiku lava na maua i mai o tino. E tai o le wala aua le atua. E lema whaina tu la fo ina rana. Lea o tātou wheloa i ei man te tai au au. O tātou e kāne siala i moana pasta wili papu. O maranga mai lungo le ea. O no e fia mafuta i ati o tau le tai au. Ia e maisi fo. O le whātau no wina o le fina ngaro le tua. Ia pasta wili. Ia rofa le atua, ia sanga whakapopo ni aso steli, a wāre fina ngaro le atua wala una i soifua. Mai o ia foi lea o le atu lai le tai au le ala mai e le vai o le ola. Ia wā lau tau mawhtanga foi le i mawhaio na inuai,
ma e sa loto ai ma o lava i ona e whaavau. Ia, o e sila mai lunga o whatanei, i o tu tamatau o rala tuaile sunga whaatenainga i a pasta e pats, i o ia leo o aia le lekiona mai luna i Washington, ia ta rofa atu i lau sunga. Ia le ngata i lea, o le suite i tai o tātum tanga mera, o le sunga i a pasta i tei, a Fereti e le la tisa, ia o le foi o tātou wheiroa i le nitai au, te tonu sa malanga atu i fuafuanga foi le nava i asu. Ia i peitai o whaangau ngau i le tua lunga ea ma le lau e le o tātou te whenua i le nitai au malana au auna. Ia o le tu le au o tau tamtanga i mai, ia o le whaiwhi au le sunga i a pasta o a pitu whanua pārangi. Ia o le foi le au o tuna mai o au le nitai au, e whesoa soani i le tātou whenaunga le nitai au. Ia taratu. Olo lala atu ai le tui manua le sunga i a pasta ma alona sa mea. Ia o la tone o le awhai ngā ruenga tofi o le atua le tātou ngā ruenga i North West nei. Ia ai a whaiwa e fia le nei tai au o le a tātou tuturai ma o le a amataina tātou sauninga o le launga le pese lua se lau riwa se fulu marima o iai ua o le manuia. Lua se lau iwa se fulu marima. Bye.
mātou ta māpa i ae. Pa ia lava oe. Ia le langi lau siri ese malo mamalo. Whalia le vani mo nimo au ngā ruenga mamana. O le lalo langi nei tu vai ai I pete e mā. E ala I la wani e tonu. No o lava I sa taro. Ono le tangata I sa. Na mātou whawhetai a lea I lo suwafane ni sa pati. A wā siri ese o wā venga o e whaia. I lau a inga malonu o le nawa yaso. O le o toe mātou poto manuia mai a te oe. Whafo I le vi inga I a te oe e whaua. Whawhetai da mai lo siri ese. I lau wanga le leile te ina mai le soi fuo lau o onga. Tai o nei ngā ruenga sa moa ni lalangi atoa. Le awa noa tā ua o mātou maua mara ua kona. Wawa aia soi fua, ua matua o ia. Ai mātou whawhetai ta māoro maua pero na mālosi e ala ga nganga pa ia. O lau o fio tele tū lāfo ina o ia. Ta tāro ta mai iai pēo whaamianga le ua mai ta mangi. Tumu ai no ona. Se fe au e tu lai ai le risa pati. E taita I na ai lo no o mawa ui nai mātou. Na ia mātou tu mau e o lava na whapa e moi ono e le aso. E fio mai ai. O mia foi le ono mātou mātou. E iai lo mana le lei. Whawhetai ta māre nei mātanga. Aro iai pēr le while mūre na nei lau e lewe. Mātou te whaalongo e pē I lau boni e ala I ai e sukariso. O le mātou ali I mora mātou whaua. Whātai pura maua le ama noa mātou māfuta ai malo aina. Ouso tua whawhine sa māma ki nā mātua. Sia mātou e Kalesia Olympia. Iui lava mātou le māfuta mla wauna whaife au. Ai whawhetai le nei awa noa wa loa aso. O tausanga. Ai mātou vi ia o e ta mā. Musu ina o mātou roto o whina karo. Ai a mātou māfuta le nei māwhaira. E ala, ina a wai mai o la wa wauka. Ngāga pai ai, a whio mai. Ka iai lo while mū I lunga lo lu. Ia te mātou ni whapangano o mātou tega. E pēo rola wālo ke me sorwhapinga inga mō lau whāna. Manuia le nei savinga, te lona awateina, te iona lawa whaiwina. Te tasu wāsia le nei mātanga, si tia I o aoroa. Whamangano. Whamangano li whonga ronu. Wai lama po nai mātou I lau sio. Ai whawhetai na walofa tu no e ala I lau walo ke rifo. Mātou te māgaro ai me ni zaka. Fio mai, tā tau malau fio. Nei e o lawe whakawao. I lau lawe sua whake riso o mātou wole ma mātou wala au wai. Amen. Mama
alu mai aso o tu tama. O tu te se ai au tu la fulu. O tu le tau sisi ai. Poi mai ai a te au. O no poi a kai le ai a te tau. O whekalai mai ai o ho au. Au o tau whai mai. Mātou te whai atu mai au. Te whaua te ngata mea le tua. A o tau. O tau whaua mea. O tau whai mai. Ia e au mea o mātou whaua. O tau whaua mea te furuai au tau mea. A toa matau rama. O matuafa whanoina o tau. O reru umalawa. O au o tau whaua mea. Whalalo na tutuai patasi. Nā o mai a mea te puruai a tō me umalawa I le whale tuai mea. Ina ia iai me ai lo whale. Mai au tō tofu to whamai a te au I le mea. Ua whetalai mai e o wau. Me au te le tō ina pupungi le langi mo o tō. Masa atu le manuia mo o tō. Ina se ia si visilo ni tele. Maria humane atua, oia leva foaima, nea humana maelele, malele toe talutawa. Le tuolo mātou sama, o mātou toi tā pālu so whaia le nei tai au. A tuturai ti a kono le tua mo siruai mo tauranga. Kua le malosi le whua I a te mātou le nawa yasu. Leo mātou toi whafo I atu le o whio le nei tai au. Mātou te le toi tau taua. Ono wa tā ua le pa ia la o whio le tua. Nā no mātou ora I a te ori ta māwha mole mole. Whamanuia mai ai ma whapa ia. I roga o sofa Yesu. Amen. Amen. Ele tusi o whiwhiria na nau auna, mea matato pusi whaitau. Lua tusi whiwhiria na nau auna. O mō koe ni tō tolu, whai ku se furu lua. Se o se furu na whitu. I tu lau tasi o manu se furu. O mō koe ni tō tolu, whai ku se furu lua. Se o se furu na whitu. Mare e feso lua, pai lua por matasi,
Scripture readings found in the first book of Corinthians 3, verses 12 to 17. And our second book is Ephesians 2, verse 21 to 22. Kaya mo na no tusi tau na o lea usau nia statu kitana. Whaftai ea tua, no afiola, upu o mātou maua ni nei sāpati. O rea mātou whaitawina no afiola pa ia wha mori. So ani mai roa nganga pa ia. Ina ia mātou mālama i lo whina sa uni mātou loto mātou mawhawhau. Awale upu wa saunia mi mātou i nei sāpati. Whau mai whapa ia whamanuia mai. Ono lo suafa pere Yesu. Mō poi mito tolu whai po spurulua. Te o spuru manfitu. Ai a whai ati ai se tasi le nei whawai o auro. Wa rio mataua la au wai fan o tau tutut mut o saito E whai no renga sanata taito tasi e whai o foi e aso a wai whai e rafi e toko foi no renga sanata taito tasi e afi e kuku o whai e rea whai tu mami nganuenga se tasi na yati ai maua ia le tau. A whai ka manguina maua se tasi, e mai maua na mea, pei tai ane sao ia, ai pei o se na mai mea. Uono supitu. So te pei noa e a man mako tō rea tua, o longa fōre a nama e tō e tō rea tō. A whai ana se tasi manwano le tua, e whai ana le tasa le tua. Awai pa ia le mamano le tua o oto lava ia. Tai niro tusi e peso. Peso lua ki lau tasi ho vanu. Au pai po lua skuru tasi, lua la tato whai tasi ki ia. O whata wina ia te ia le whare atua, o roa wai, ina ia whai mamanu pa ia le li. O to foi wa sinai ka fatasi o to ia te ia na e whai ma o ana e tua. Ori atu whātai mo i whaitawina, e upu rea tua ni sāpati. Mo tu lava la watu lea whaitesi, a sa ria tātou pesi whātoa mo nā una whātai. Hey!
Tātou ngā lulue, o au ua lata mai le pō. Ma o lea pō o lata mai. O le unga o le nei pāneta tātou te iai. E le tue ngā lua i se tasi, awa ua umali taimi a le atua. No whaftaile le nei tae au. Ma whai o na tātou wheloa i ai, ma toi sila whai ai ma o tau. E le ngata e si o tātou ai ngai masani ai. Pei tai o tō umalawa o lo asiasi mai le nei tae au. Ni si o tātou sa iai le amatanga o nei e kalesia. A wai unei ina tātou la sia le la sanga mulimuli. Mai le awheiva se lau walus holo. A whaavai nei e kalesia ma tātou o mai ai. A whaatatia lona tapulaa. Tu inatu le lua se folo tau sanga. E sau ai mātina e i fafo o le kalesia Australia, New Zealand, Samoa, Amerika. Na whaiwina lea i le walu tolu na mātou atu ai. Ia walu tolu i le lua afe mal tolu. Atia e fafo. Ona atia e loa leo Samoa i lua o wha. Ma le wha moe tau le lua sfolo, ma le lua sfolo e wha sfolo ai tau sanga. Pei tai wa le Saofia. Wa tau sanga e lua afe lua sfolo. A wa wha lava wha mai. Ma lockdown e lalo langi atoa. Wa le mwhaina wha taunu ina al fontanga na wha moe ina. Ona pai mai lea i lea so. O tatala e lea tua sina taimi. A whaiaina malanga mai fafo ma whi malanga ai. Mo sina taimi pupu. Ona wha umai leo ngā wenga. O mai foi la le tua fe au fa pitoa i le taimi ma le tula. Pe te taliaina, pe te le taliaina. Ai ele mawhai o na tāwhia o ia fe au langa olo i ail whanau le tua. O le me lilo nei au. E leise si stek i le langi. E leise STA i le langi. E leise tātou lotu a tasi i le langi. A iei mea valea ua whai e satani. Ua wha valea tātou ma whi ainai e kalesia. A o le aso e whio mai a Iesu. E leise i ngō se e kalesia. Na o i la tau. O e na tau ami o tunuina i le totol ta mai mā moe. O e tau sia le mea moni. O le nei la fiafi. Po le nei tae au. Po le ale ingoa lau lotu e iai. E iai le fe au a le tua. O le tusia o e soto e sfulma le lua. O lo iai upu nei o te mana o feitauina. O ona pōwhoi sa no whai whanau ngā Israelu e kupito. O whanga lau mai tonu fulu a tausanga. Wo ina atoa o tausanga e whanga lau mai tonu fulu. O lea lava aso no e se tuai. O au lava a Iova nei le nuu ai kupito. Ai pangai whai pua tolu walu. O ai foi whātasi mai lātou tangata ese e toa tele. A toa malafu mā moe mapovi o mea e tele lava. E le aso no ese e Israelu ma e kupito. Ono se lau wafe tangata. Whai mai no ese ei au lava a Iova. Whawhine ta maiti tangata mātutua. E tau ele atua o au a Iova. Ai ei man tangata ese no mai ai. Tangata e tele lato lafu manu. So sola mai e kupito e le mana o e te o se mala. E wha a pēr fo i le taimi,
o le a tātou sopo ia ele ioritana i le kanana whaalelangi. O nei le teimi wa wala aua i le tua le aua i ova, mai tu e whao le lalolangi. Ina ia tāpena e ulufale i le langi. Ai e foi tangata ese, e milo mai ai to tonu. Ai vaila i ka te sapainea, o la tau ana mua mui. E le tele e povi ma ulo povi ai kupito. Ai tātou mai e oti nei vao. E leini ulo mane e kupito tangata Israelu moni sa polonga. A tangata e kupito no ese tele ala tau mea. A whainga taha lo le ala, mui loa. Langa e leo tangata moni o Israelu. E whaapea fo i le malanga i le langi. E iei au mui. E iei fo i tangata moni o Israelu. La tau te whea ngai ma whawhitauri a o aua i ova. Sa pati lani nei, o lea o te launga i aua i ova. O te launga atu si stek po lea lawa se lotu. A o te launga i aua i ova, tangata moni o Israelu au rufale le langi. Ne ta ua li se e lufuruono whau pue lua. Pai mai o i la tōna tau ami o tōnuina le toto kiriso a o e tau sia le mea moni. E usitai a Yesu, e usitai le fionga le atua, e usitai tu la fono le atua. E ua tapunia ia le. Ia le lalolangi. Lua fe lua se fulu. Sa au alangaina le fe au. To e fitu tau sanga. Ona uma leo le paneta. Sa alu le artificial ma le okene ki lalolangi atoa. Peitai. E ofo tangata i le te tonu. Ai ina ua lockdown e lalolangi for the first time i le history o whanau tangata. Na i loa lea e ieise mea o le atupu. A mata ia Israelu o lo tausia tu la fono. E wha le tua. Miliona ma miliona tangata demonstrate le ala tele. Aina matua poloka le news. O wha pelea. O la faina. E uma Israelu sau Europa, Amerika, Mulimuli a New Zealand. Ai oso mai ai i Israelu. O le si mea wau te iai was surround au kilani. Nina au kilani ai mawalunga lo na rating. O wha mai. Whiololo New Zealand ato a o au kilani ua matua au i waalele ua patrol. E waalele leo i whafo. Ai sea. Nanga o le lau mua o le pumoni. Oso mai ai a Israelu oso i au kilani. O lo whengai nei la tātou ma le taua. Ta o whai atu i le tua a e whina ngalo te toi o i whawha ua ua sāo. Se ilo mai tui. Tu o le tui. E le se wha mau whai longa ai o le tui. E whai si o ti ai o e pēi le tausia le sā. Ai o le pole e sina teime malolo ai. Ala le o tā teime. Sauta si tangata mai le malo. Sui o sa moa il palmene fa mai. Asa wili. O le afe tā la le tui u mai tau e kalesia. Whata weni la tau Kentucky. O whateilo toi avea se afe tā la. O le tau o le toto. E le tuia le matou e kalesia. Mai oi a whawhialana e toi whealuai. O sā nei oe. O lau tali. Te le pule le tua. A la lewo o whealuai. Au te le ilopo se toi taimi le tātou te whealuai ai. O te le ilofoi. O le tātou te whealuai inga soai. O le langi. Ma le ola e whaavau. O le tau ai leo le whiau leo le aso tātou tuai mai le sona. O e misia le vanga mua le sona. O le ekalesia le tua soifua. A le la tātou pai nei le vanga lona lua le sona. E ese foi lona taua.
Ai a whai o te tua i atu, mo mua Timoteo tosu lima. Ia i lola wa mea te tau le whale o le atua o le kale sia lea, a le atua soifua, o le poutu foi lea, ma le lango o le pumoni. O le so o mana le stala i Samoa ma New Zealand, o le ekalesia eta o le Remnant Church of the Living God. O le meo foi, fia afe ekalesia wa le stala i tono malo, a su atu le ingolea ele i le stala ina se tasi. Ai se ana reserve le tuo mo le last call. O le ala ua alu nei. Ai se a, o tangata o isi atu nuu, ele mwhaino mai le Samoa ni Independent, ele ni Samoa. Ai mwhaino mai lalo o le Remnant Church of the Living God. Ufata tia le awa te misial seminata ea o le apai a ia vanga uma. Peitai, o le tae ao sa upai ai le kalesia a le atua soifua a launga la, o le kalesia a le atua soifua, o le afio anga lea o le atua soifua le nela lo langi. God dwells in his church. Ala whaasanga tauna e o tangata. Tau sanga na te anei, na lotea ul palemene mal whiau o lo ave i Samoa. Mai le folfolanga le palemia o Samoa. O le awa ai e whai whiau le matua soli lalo le tulafono a Samoa. Whapea talo whais palemene. Talo whai palemia. Na te lei loa o le ekalesia le atua soifua le ua pai ai. Mai le nganga pai ha, ua fuatia lo na malo ma tu inatu i le ua vai vai. O le so na utu lo le history. Sa pale mea ma natu i le aise malo e tu e visina. A lau whaiumu. Aisea. Aisea. O au le ai. O le ekalesia a le atua soifua, e a fio ai le atua, a e atekinga, na wai atekinga le atua. Whaafonga la tatu, whaasolo la o tae au no pa iai ma wha malama le vanga lea. Pei tai o le launga, o la ualu le tatalo a le li. Ma whaatusa lea, ma le malu lena au mai e le atua. O inatu te ilo ai le ata o le ekalesia. O tu fatasi le tatalo le li na fio anga male malu male ekalesia le tua soifua o le tatalo le li o feso tai ai le langi male lalo langi o so tai le ainga lai le langi o au le langi ma angelu o feso tai male ainga i lalo nei. Eha, o le atu whatasi le aina. O na tāua lea, i le nei taia, o na tātou mai moa, i le tatalo a le li whafonga. Ngā luenga fitu a lona whapue whamalu i le 5 e mai la fio ngā le tue nei, ai pei tai o le SCS, e lea fio o i le malu e whai e 5. Pei on whai mai perfecta. O le langi lo no whaali leo la langi foi o le me tu ai o vai. Lo whapea mai le ripo whapea whea se whale e tau te whaia mo au. Po i whea se mea o te nofo ai. E le whaia e u lima nei mea malava. A le whale o le atua. O le kale sia lea a le atua i le so. Ma le mea e fio ai le atua. O i e whaali elo na mana po whafo po tutonu po whea lava. A poto loa le nuu le atua po aua iova. Wa vele lau ele la mafio anga ua fio ai le atua. Sisila. A tatu woia Yesu ma te yolufutasi. Wa ulu fale atu Yesu malu le atua na ia tu lia le fafo e na whataua ele malu. Mana fuli lalo lau ma e na whatau tupe. Mana fo e na whatau tupe. Whapeato e la tau tu sia e ta ualo fale o le fale te talo
a ua whaia o tau maana o whamea. O le malu na whaia whātaunga o tāulanga e whaia. A whai mailau po Yesu, fuli lalo lau lau. Kai mai o le whale nei e tau o le whale te talo o lo tama. O i e wheso o tai eile e ka le sia ma le langi. O i e wheso o tai eile a inga o le tua ma le langi. Mai whamtalanga i le nganga walo anga. Na wa ai e tangata le mamalu o le tua le Shekinah glory of Christ. Wa mata no ono mai bata o le whaola. Tai pe o se afi mumu. Ona le kea leo tangata i tupe wa ato i lalo no fua a sulu ese. E ta ua lo fale, o le fale te talo. Mai fo o tau, o le mea mua na tupu ina o ta whea le ekalesia tele. Come as you are. O mai fai au ma ofu tino ma lau ngai, ma chake. Ta ua tu i le tua e lea o mātou so afio anga. Wa sui. Olo na mea lua mea na whaia le kalesia tele. Wa maila au kirisi masi tutono falsa o le tupua. Ai nahe te iloa ai ua ta whea. E muli la a mai whaatunu ngai sa mua tausi la sa. Ai nahe te iloa ai ua ta whea ese. Pe anu whea tu. A pele ia oelau lotu. I'm sorry te le fia launga. That's all right with me. Because ele se lotu alu le langi. E na o la tau, e tau sia le pumoni. Pa fonga la o le awa o tātou a Yesu. Au tau te talo o ane i tau tui au tau upu e penu ese. Tātou pe i a whaalangi upu le talo e te mafau fau i upu whaina tā. Ua whāte i la tau al tele o ala tau upu e te lia i la tau. O le nei, o ne o tau whaapeo i la tau au sila fielo o tau tama, mea tau te mātitiva ai au le i ole atu o tau i atea. O le nei, i whaapeo na o tau te taro. Lo mātou tamae o le langi, ia pa ia lo suafa. Lo mātou tamae. E valu mea taua, o te taua, the 8 jewels of the Lord's Prayer. E valu maa tāua wa tuu e le tua i te tonu o le talo a le li. E te malmalama ai, mau malmalama i ai, o le ata o le ainga o le tua le ave le langi. O le ata o le malmalu. Me silin pa ia, o le mea pa ia, ma le loto ai fafonga. O le mea silin pa ia, e tolu me iai, i te tonu o le atola au. Ole tulafono e se fulu papa ma, tulafono e se fulu le atua, ole to'o arona, ole manai. Ai vaila il mata pue ono, ole tusia mata, ole se mata mai il mata pue lima, amu ia e loto mau lalo. O tangata o le kalesia le atua, e lin tangata wha mau lulunga. O tangata e loto mau lalo. Ona sau ai le ai mata pue fitu, wa o mai le tatalo ale li e tatalo ai. O lona tolu, wa mai ele atua fai mai, tautele au taute pole manuiti, ele se manuiti pa ule ele tau sia ele atua, o lana tau singa i lana whanau. Ei ele po toi ale manai. Ei ele paua, le to'o arona. E ele fa vai o le kalesia o tulafono le tua. E ele pao le nganga pa ia. E ele tausinga le tua. O ratu inisia, ele tausanga o ratu ai. Ai lau mai minuti o le board. Wa mai le fatununga le City Council. E poisen uma manuiti e fele late tono le hall. Wa al matou hall e te lau ngatu ala fele late solo manuiti. Ia au selfatonga ia tape uma manuia ele na ile hor o fai atu le famol mole ave ese le fai unga le anto faia o le kale sia le tua le no o le tua
ai sila mai le tua o tape atu ma poise na manuiti o le sola la o fail fo o fai atu ta puni falelei fai mele mana oil city ai fai ni pai pa te tele lua I fafo e tu ai manu lele matala no fo I lato ma fa manuia mai nei ta vale lai pa kai lalo ai sea oi ate oe le alofa wa o I manuiti e te alofa I ai a vane la manuiti ai fa feta na taola e se si o le fie I nei tae e se si a tupu es fa la wa fa ane o mate ai a fai ai e te le ai le ainga le o le tua langa o le mea mo mua I te talo lo mātou ta mai o I le langi aoa fala a uto o tuli te talo o to o uso o to whawhine ua le se tangata ese wai ai o le whanau tātou uma le tua ua le ini lotu ua le ini no ua le ini ngangana a ua tasi tātou uma na upa le maunga I Samoa I la talata I le pata. Ta vale mai ai lunga le papa whapeana I whasila au e lua na tā whialo tino. O na alu lo le to whela lo. Le fiafi wana aha. Wharonga tu wa ngau lele le lima le ana vale. An meu teo whai e tu atu ro lima ai tau le pū. Sauni asta mai pū e loka I lo lima. Awala talata il valua po. Ai sau lo le malulu wa lue ana le la aulea. Ai sau le monana pa I mai ai lo tino pe le isa. Pa wal me anu mafai alo fa peane. Yesu e alo fa mai. Nana umaha ola au te talo Yesu e alo fa mai. Au fa longa tu wa puna mai lalo le elele e vevela. Pe yo le traya vo ile pe a te tala. Nana puna mai au nai ese iale e malulu. O le te tono tantu watulu li ma tau ai lau la au. E sau lalo palpala. O ina ana uloai, wa iai o somatu tua. Wa iai au o le langi o tafa o te leoti. O lo fatali le atua. Ta apue hono le tau singa le atua e lana whanau. Ele se me te fefe ai. Sauni la malanga mai e oso le COVID-19. Sauna longa lua le na sau ai. Ma mai uma mato ai ngai osi o atalile. E tala aua ai mai. Aua pui pui ele. Omicron le na mo mai. Au te ia il valua po. Ola no foi longa mato ai ma tale mai a tau. Fatu ola la me fai. Te mana o e mai il COVID-19 tama mai fa awane e alu. Fa tina vai oi. A fina ngalo le tu e alu. E te fiu e fa mai au. O te le mai. Langa fina ngalo le tu o te alu e faila ngalo e nga. Ana uma i tae kon mai walava lo na te fiwa e faina se mina le si se fa longo. Pele ai se fa longo. Ana failo tiute. Na faila o tiu te na wala awa iha o le tua. O le whalifitare man no fōle alo fatu noa. Wa iai wha vai o le ainga. O le ainga o le tua e tausia tu la fono o le tua. Wa iai le pao o le ngana pa ia. E avatu le maalosi ia te oe. E mawhaina e tau ai mo le tua. I le toi taimi ma le toi tu la le paneta. Wa iai le promise le tua. Na te tausi ia te oe. E o I manuiti na te leo leo. A whai mai whai unga whai pua tolu tolu. A ia o tō mua I sa ili le malo le tua malanami o tonu. O na whao pōpo mai ai lea o ia mea uma. Le laulangi e su el tupe. Le ola atoa e su el tupe mal tamau ai. A le ainga o le tua. O le ola atoa e au nai le tua. O le ola atoa e tu watu I le tua po le ola po le oti. E au mai e le tua, ma tausi e le tua,
o lana whanau. Ai hei le pao o arona. Te mana tua ne tala il tusi o e soto. Ina ua o atu Israel o luma o le sami. O tuo au o farao. O isi tua e lua o nuu o ai kupito. Mai mose le tua o le alme o le afai. Ai sautali. Le alme nai lo rima. O le to. Si ilunga le to. Si ilo ilunga le to vai tuangi mai matangi ma vai lua le sami ulola. Ai sa vali e Israel. Al sili tai au nei. O le alme nai lo rima. O le ale to nai lo rima. Tofu tātou ma le tāleni na watu e le tua. O le tāleni e tau ai. O le tāleni e ave mo le tua ma au auna i le tua. I le toi tu la o le paneta. O na e vaai lea i le a ao le tua. E manao sa tani e whaangalo to e tau ai ma whaaleanga i stangata. Ao le tua. E manao e whaangalo tāleni na watu i a te oe. Au whai atu i. Si wa fine leo malaina. Malaina. O le hale mea o i e lawa o. E mai o mawalo master. Le education. O whati a Frida. E hao e Frida. Ma o leo mawalo bachelor. Whati a master la o e a bachelor o e. O mai la i e whai au mea ia. Whaangalua tāleni. E whai a ia u. PowerPoint, ia o le whea au nisi. O whea tia Naomi sao. O oe nā o sili la tamai. Te le lopo titi e taktai lea. Te mana e whai se Fox Channel. Ta ua le Sistak Channel. E alu la langi. Wa umal taimi. Wa umal paneta. O lea se tā leni in watu e le tua ia te oe. Whanga. Whanga mo le tua. Mai le tua tāwita o la tāwita tau mkoliata. O le hale mea o ilo lima. E na o le maata. Vili le maata. Uma leo koliata. Tofu tātou mataleni. O le teimi nei e tau ai mo le tua. A e ta talo la lo matou ta mai o le langi. E whaafofonga le tua. Whamaina lo loto. E se me te itai fu elisi ma e loto leanga e fu elisi. Whafonga. Whafonga la il talo. E feso le tolu. Le me silin pa ia man fo le loto noa. O le me leo to tui ali ta malo tato li o Yesu Keriso. Yesu o fai mo uso matua. Whapena fu i oe. O iau whai ngoi le ainga uma o i le langi. A tō male la ro langi. E el me le ainga le langi. E ei angelu. E le roto le anga angelu. Ai whai le tonu le ainga le la ro langi. Ai a one whapeane lo matu ta maha o i langi. Watasi tātou uma. Na ia fo ina ia te utusa mal faula e lonu vi inga. Ia whamalusia o tau ele mana to arona. E lono lava nganga i le tangata i te tonu. Fausia i le tua le malu. O le tangata i te tonu. E whai mafio anga o le tua. E no mau ke riso i o tau loto i le whatu tua. Ia mawaa o tau. Tau te mantua no whamtaleina tamanini. Ta whea ngō fia i le matangi ma le matangi. Sa ua le tangata mana pipelo e ta whea atuai. A o le tangata o le tua. E mawaa. E le mawhaina ta whea e tu mau. Anga wano fo mau ke riso i o tau loto i whatu tua. Ia mawaa. O te le aa. E pipi ia i le tua i le mawhaia na vai whafonga. Ia whawaina i le alofa. Tau te whaina i lo leo tua ato malau pa ia le winga o le lautele, le umi, le loloto, le maualunga. Ia i lofo i le alofa ke riso wa sili le mai lea. Sili mai lea. Ia whatu tu ima o tau le tumu umalava.
o le atua. O vei tātou mawhioanga o le atua. The fullness of the Godhead fills us. It fills us with power. The power to do God's work. The power e whaumai ngā ruenga. Ia te iau lena te mawhai o na whai o mea umai whaasili lava. I mea tātou te ole atu ai. Ma mawhau i ai. Tusa male mana o lo mtuanga lua i te tonu ia te i tātou. E te mawhau le mea. Halawa ngā lua le ngā paia. Whaiti ana aomi o te mana o le Sistak Channel, pe o Fox Channel. O fiu le tu watu mawe esere. Le YouTube, ma le Facebook ia mea. Al me sa loto e fi nau ma laulangi. E mai a se wafi ina Naomi. Se ualu e te talo. Amen. Se ualu e te talo e whaasino mai le tupe whawhiana whaina mea. But I dream of things that never were for God and ask why not? This is the time to fight. This is the time to give all that you have in the hands of God and let God use you as a powerhouse to finish the work. Ia te ihalvi inga o le karesiono Kristo i au ngā tupulanga uma e whaavavau lava. Umana avese au el malo Samoa. A avese palimia malona malo. I te ukola tu le ia lauli al mali to le o so sani palmia. Asa o le afo ile to waso fan au le feiso. Fato so lu ful valu se tema. Mai o le la fa ile pili ia pasi e to sia e sa mo ato alto was fan. O le so malo lo. E sui le tua me impossible. Aisia lango lai ai le tua. Okay. Le nei tu ese le pepelo. Ana lau mai lo le o mea. E mana o le tua ave ese ina ia whaangalo soifua. O le powerhouse mo le tua. E mai se ua tali le o rap. Te ilola mea ua learni le. Kato lea. Wa mawhaine ino whape atu le suafo Yesu ia e malolo. Ma malolo le mai. Atu toa le leite le wa ngalo sau. Wa ngalo sau. We become a powerhouse of good. So soani istangata. Wa i tu tino lava i tātou o le tasi. Au e no foi lo no foa. E te ilo o lo usola i o tafa. O lo tino, o lo ano, o lo toto na whanau Kalvari. A o to wita, au le ang salai, o wane ngoto le la o ita pea o to. Mato a inga whai mo whanga ina wailele o i te uwhai tala po i se si ai. A o le sile lo to ita sili. A ite whawa i aso o alu o tewa i lato aiga. Ia a tewa la i loa e Isu a Fred. A tewa i seno se. E alu a whawa i aso o alu. Ia te leo sau. O e foi se e kolatu. Na e alu a oe, te sau foi oe. Au, e lea vise alu loto malanga ruenga le tua. Ia o lo i lesi aso sau newspaper. O lesi tina amalana whanau. O paka i lau ala i freeway alu i lalo. Ai alu le tama e utu pengsingi. Ai sau le stangata o te iloeni se o tō. E sau le tangata tu ele whamalama. Ai tu tanga pepa i lumo le afi. No tu tina sua le tanga pepa o le ulu o lon tō lua. Ia i nā lana fō i nā whawhi tauli. O le to e alu i LA. Au mao nei lai New Zealand. I te alofa ti halu whalea lunga. Whai elo i te a uma iena sau fo i le whalea labo. Langa ma maho Amerika. Ia, whapena atu te iloa o le mea no mātaua. Wa matana o hao ia e te talo. E te ia il valua pōla e te talo. Wo ola il teimi.
Ai tai a te na rule furu ipu to sau ata mai. Ka fai mai tu pa ia ai ta. Au ale anga salai e sila fiele tu. E o uma le tai a tato uma. Ai mai au ale anga salai. Au ane ingoto le la o sanga fai lava. O isi a tato e uma leva o uma le masina. Uma le si masina. O la ai mo si fine il potu moe mo il living room. O la te ita. A pena foi le tasi le tasi. O le ngaui au ane toi ngaui ai le whamalo si al ngā luenga na lima I mea ngā. Ia maua e se mea e watu ilo na uso o mativa. Au ane e ratu se puleanga I o tau ngutu. Nā alu pulelei a tia ai mea ngā. Tupu ele lei. Al whanau la le tua e whaalongo ele upu. Whaalongo ele upu masui ai le o langa. Au atu whati ngale ngang pa I o le tua. Whamau whailonga I o tau I a tia se uilaso e whaola I nai. Se sila la tātou. O whautuanga ia, mō tangata o le kalesia le tua, e ave langi. Ia te am o tau pu whawhiwhiu uma lava. Ma le lotoa, ma le ita, ma le leo tele. Ue whalonga in transtolua e misa. Toi tite o lotu. Toi tite o lotu tu I oe. E lei e whiei lunga. E whiei lunga o le leo tele. O le anga sala foi mea. Mafua. Upu le anga o le loto le anga umalawa. O tumu le loto I mea le anga. Na whawhanga ai e lista ngata. Ai o tau whianga le le iai. Whe muti vale ai lo o tau alofa. E langa e se le kale si alvaanga na. E muti vale ai lo alofa iai. Whapei. E whamanga loa I o tau. Whapei an whamanga loina o tau e le tua I a Kiristo. E se atangata le kalisia. E loto whamanga lo. Amen. Whianga le le iai. Te muti vale ai lo o tau alofa. O te iloi teimi o lockdown. O lai lockdown le mea. A kōn mai lesi wa tali ma si on tolo. My dad, when need se matou me ai, au le mwhaina alu se si whaloloa. No fo ai lungan matou ai, ngā alu whaile me ai, po tāna o tasi waweao. Oso il tā vale le kea ni lockdown, ai alu e avel me ai ma siona tama. O wha pelea, wha muti vale ai le alo fo si uto lua. Ai ta fefe lape ana foi mai sanga foi le lai fa le anga ia. Fete fa fela ai ko mai sanga ta le fa le anga o le bilia. Mai maula lo tei. Ai o le fina ngalo e tua. Pe o le a me atanga te fai mai e te anga le lei ai. Ma fe fa manga lo ai. Tangata na o ai ngo le tua. Fe ngai ngale nei fa longo i tanga fai mai. O le sa pati, o le stra fono, o sa loto tangata uma. A fei tau fo o le whenga inga fo. E peris furu solone suvan. O whenga inga leo te whea mai la tupe a maratias, o lo fitel mai. O te tuina au tu la fono, I o la tau loto. Ba o tusi I o la tau mafau fau. Whenga inga tuai sa tusi papa maa. A whenga inga fo ua tusi e le pa ia I tu tono le loto. O ala tua salam so da o te leto e mana tua. Amen. Whaftai le tua. Le nei o le mea o iei whamanga loina o ia mea o le isi tua taulanga mo le angsala. Le ngatai lea. O la fo ina whapopoto ina o tau. Pei o le masani a isi. Ai e wha mawhana whanai. Ia tili e o na whapea. O no o tau iloa o le aso o lo tau lata mai. Ia tili ai whapopoto. O te ilo te alu foi nei. Ia toi tāpea pe foi tātou. E sao. Awa ana na whalonga le si a whai alme e loto ia iai. A whai, awa a whai tātou te anga sala ma le loto iai. Pe a uman te lia le man malama o le pumoni. Ua le to e lava se taulanga mo. Anga sala. Al whaatali mo le a. Whafonga.
na whaatari man matau tele le whaasala ma to samu mu. E susunu ai o te atu. Te leilo ia te oia. Ai te au e wasile ino o tilo no whaatari to sao le tua. O le teimi nei, whaangalo i mea ua tuanai. A sao ni tātou mo le langi. O le nei se ale o ngā tula fono whapopo mai lea, o le maule e ala no si tia, whaangala vai nisi. Se ale o ngā o le tula fono mose, na whapopo mai lea o soli tula fono, o a soli tula fono i se fulua le tua. A soli e tangata, pai mai tula fono mose, fasi le manu, e sui ai le ola. Na alala na whapopo mai tula fono mose, e ka vai le solingo tula fono le tua. Al tula fono le tua e mai le vavau, e o il fa vavau. Fa fonga la il sauninga le, o sauninga le fa pitoa, e se tau e lo loto. O tu se le peru momofa pue li malvalo. O le sauninga lea, na whaau ina ai Jesu Keriso. Wa fio laito te mantu wel tale ama, o te pai mai o te le i alwae. Alwae lunta mapo o te lia le taulanga. Pai mai lea waan fet fetala eo il tasi o angelu. Lo ua te li e o whanaua o i la sonei. A fen whanau, ele o Jesu elena i e fofoanga. E whai au mo te mai whai o i ama ua te li. Whape mai o i lonte au mai o lana umatua i lau langi. Ia ifo angelu malava le atua i a te ia. A whai taun mo molti mo te o rufa pue lima. Whai mai e tasil puluvanga i le vao le atua mal tangata. O le tangata o Jesu Keriso. Na wa fio Jesu langi, e leito e fio o ia o le tua. Ai le tino tangata. Ona talia le tua whafonga i. O angelu feta mai o whai iana angelu o matangi mana o ona o le afimu. Au whapea mai le alo. O lo no whaali i le tuae. O whae e papa. E whavavau lava lea o to lo malo. O to le ami o tonu lea. Talia il tama. Le alo. O le puluvanga. O le tangata. O lo uso matua. Alo usa matua la, o fai maloia, pulvanga. To e fai ma wha masino. Malo usa matua, malo tua ngane matua. Oi, tangata o Jesu Keriso. Se la mo se lau suruiva, se lau wha. O lau ami o tonu, o le ami o tonu e wha vau lea. Mea moni lau tu la fono, talu ana mua, o uloa au tu la fono. Ue e wha vaina ia e wha vau. Mea na leina ita te le satani. I tu la fono le tua. La tato pai mai lesi mea fale. O le mea fale lea, o le altar of incense, o le fata fai taulanga o mea manongi. E leo fata fai taulanga moulai fafo a tutonu. Le vai le vaanga leo te talo. Ia o mailo malo. Ai se o le fata fai taulanga. O le ata o le kalesia le tua, le fai mafio anga o le tua. O le te talo le ale nu o le tua malane kalesia. Ia o mai lo, ma lo. Mai le tu pulanga, ma le tu pulanga whafonga e feso i lua. O tau foi wati nai whatasi o tu e fai mafio anga o le tua. Feo fio e le tua, mafio e lana kalesia. O tau, tatou. O se mea poto ai tō lua po tō fa mai Jesu o te iai. Okay. Pālinga e lima fa pue walu. Tō mai e atu se pa o whaole o mea o lai wham tō ina e tō lua fu ma tō whailu mo te mai mamoe. O tofu i la tō malki tara. Ma leipu oro wa tumu i mea manongi e mu. O tālo sanga ia ale au pa ia. Tau te silfia o tō ina nai tō whaia po mea o lai tō wha, ma tō ina e lusu wha. I luma no whaali, o tangata na au mai lau langi. Na la vea i mai e lea tua o urua i fua. O tangata na laili o le no whaali.
la tatou pai mai tu ngala mepa fa fonga le talo le li ia fai lo fina ngalo e lau langi fa pe ona fai e le langi ole tala le lei ma te ia lufu fa su fa tala ina tu le nei tala le lei o le malo tala le o le malo e le tala le se lotu ile atu lau lo uma e fai ma mori mau no uma no uma i leo le ngata anga tala le o le malo ia o mai lo malo ia fai lo fina ngalo e lau langi fa pe ona fai e langi alinga su fa o le mel nei wa ele ona sai la pa ia o mel wa e tausi pole male fa tua ia Yesu fa vai al tala lei no fa lo te sileo mai langi amuia oti o ile ia mate nei on po la ngai no fe au angelo tolu o le lava feta ina wala to malo lo ia la to nga luenga tinga o la to nga luenga foi e muli ya te la to tu sila malaki mai le to tu se ai me le man fai il fana o le tu aola na oti e to te tala mai me na e te ilo o oe mau ka te tu sia tala anga o le ta ua history me le man e fai mo le tu tusi o a foi me le anga o la tusi o anga sala ai fa pito al tusi o me le nga lua oe ma fai mea a la fa mau e angelu o le lava fita lai mai wala tau malo lo ya la tau ngā ruenga tinga o te ngata o la inga o le tua e lin te ngata pai e te whafong o te ngata o la inga o le tua e lin te ngata pai e ai sea fai mai lo pa Yesu le au na le anga ma le pai e tele tangata matua le fia tu o tapunga o isi wo ese ma le lotu tu o tapunga ai sia langa tu o tapunga ele fe tangata pai e te longa tangata to anga le lava o feta lai baile nga wala tu malo loia la tu ngalo na tinga li pielua sulua ma su tolu le ia pele fa peno tu ana mai le noa le ngata ino nofo mo tō le nei wa tina o tō le ai. Ia o tō ngā lulua iai, male matau, male ngā tete, ina ia whaola ina o tō. Peana whatu o le tele o te ngata o se maloto o le wheitai tu o tāpunga. Ai alu ta milo e lau langi. Tai maua se lau 5 miliona le value o falsama mea tō tino le kalisia. Whawhena whai. Tu au tapunga. E tala e satani. Langa o lea na whau el ngā ruanga. Whawhena e whale nei. Tu au tapunga. E tala e satani. Wale tuo i le ngā luai tonu ia te utou lona whina ngā rof. Ia utou loto. Ma ngā luai ai. E lua vasenga o tangata. O le sia ngā luai mal mui. Ngā luai mal eita. Fai so na la iti mai a o fai nei mea. A le sia nga lua ma le loto. Ma le fia iai. Te mantua whaun mai whaisa. A la tutu sanga lua awhea le e kalesia. E le maua. Whai atu ala iti tele. La si i le 5 awhe. A man te loa lena ngā lulue. Au whai atu ngā lua ma le loto. Ngā lue mal whātua tua, tau te le wa aile ma malu o le tua, se wāna awa ngā lue mal te tonu mal fia. Alo atu aile 5 awhe, ile kalisia tasi, pa ile 5 sfulu awhe il vai aso e tasi. Ai wa aile i tangato au lotu nau au sia 5 sfulu awhe. Pe i si siwa e tala noa atu ia te oe. E se le level lau ai ai. Aisea, laha wa aila tau mata, ile awinga ese o le tua. A leis whatu tuele mwhainfia mai o ai tau le rotu le tua. Ona telitonu o lo soi fua o ia. Number 1. O ia foi na te tauia mai o e matua sa ili a te ia. Ele tauia i le tua tangata pai e. A tauia i le tua tangata. E matua sa ili. Ai fo to le sika le mea.
O le tua o tāpunga, o le sa a le mafa o le sofu. A wha mel polo inga wha, ia e mantua le sa pati wha paina. Mana tua la le asfit. A misi me momoa, o aso e ono e te ngalue ai. A ngalue la e aso e ono. You'll be a millionaire. You believe that? Ala tau atu i New Zealand e talanoa le I tangata. Ele matitiva. Tawa le forward drive ai. A sili la tu sanga pai mai ta iafe. Sfulua e kalesia. O le koula e tuli miliona le kalesia. Tui titi a mau. Ai sea. Ua testi le tua. E man tau tia le tua lea o lo o soifua. Ai pai e. I'm sorry for you. E te o tia o e mui mui. Ai sea, e te leva ai le mana. Ma le man tau tia o le tua. Mai le sea ngā pritompo, le pritomi tau lava o le whātua tua e matuanga lue ile alofa. O le alofa le whawai o mea uma. Tātou te ngā lue ai. A pai mai lau o le areto. Tui titi a uma mo tātou lau fia mamoe. Yeah, I'm sorry to fia mamoe. Yeah, moe pea oe. It's all right. Ai roto alfe au ia umal mo limau. E foa ia mātou la senea mātou mea i tau mo le aso. Uti talo lea. Mātai o ono tolu tasi. O le nei one o tau pone wha. Nia mea tā te e, nia foi mea tau te inu ai. Ia me o fuai o me o mai o sa ili enu ese. Mea nā lau langi sa ili. Ai o tau mo e sa ili ma lo le tua malana mi o tono nā lea. Wha au pōpo mai lea. Sau tāwa le fou. Sau fa le fou. Ai se alanga e wha mua le tua. Amen. Next. Maua o fiono ai lea. Hei te ula fiono whai mea oli ai ma fia ai lo loto. Te ua lo suafa I o vai o le tua au. Ele na me ai tino. A le ai le neitai au. No launga le falsa alien fai o le falio o Utah. Tumu samu. Ale si leina toa palangi. O vai ti palangi ele emo mata. O te fasa mo lo puno lo fano noa. Ia wo mala o fa palangi. Ai se au te fia I la unga I tangata lai nau mai. Ai ato moelo ia o ma foi malta to lao. Ia. Na pai mai lai fatano vai e sel taua. O le vai o baptisonga fa fon. Pai mai le talo le e fa mangalo e matu ia matu. E pei o I matu fa mangalo I natu e o anga le mai a te I matu. O le fa mangalo le tu ia te oe. E fua I lau fa mangalo lo usola e fai me le anga ia te oe. A fonga mate e fit fa mo lima. Aua tau whamsino atu nei whamasino mai o tau, nā tau te iloa le mau. Se alme te vai ai whasila au le matau lo uso e te leiloa ele utu poto I lo lama mata, pa so ai. Pe whapea whea le whatu su mai se u esel whasila au lo mata, whautau lo I ele utu poto. So se tangata e whamasino le sia no uso a tangata. E whamasino a te ia, au le te leia le mea leilo na mata. A fai mai Yesu, e ave se mo le mea nā. O e nā le pelo I e mua I tia I le utu poto I lo mata. O na I leo leilea e u esel fasila au mata o lo uso. O na oso mai lole al whapue lima whafonga. Whapue ono, e so ai. Aua tau te avatu le mea pa ia I uli. Aua tau te lafo au tau pia nina I lumo pua. E la tau soli o la tau vaema li mai sei ai o tau. O tangata I e whaile melea o le whaamasino atu o le tangata. Whaatu se le atua I uli. O mai mau I eile fionga le tua. Po pe nina I luma o pua. Pua ama uli. Ia uli o te whau. Ai se hafa I mai eile whamtala. O whai asi ma mawha le whau punga Yesu. A whonga le whau puafitu. Ia o tau wole atu o na fua ina mai le ia o tau.
Ia utou sa ili na utou maua le tu atu to ina ile ia te. Ole tatalo. Ele fa foto a foto. Utou re. Ele fa fofonga le tua ini uli mani pua. Mai awal mai maua fua. Toe fa ngale maula ti a to oso mai e uai oe. Ele ilo sala mo. Ai a fai e fufulu e sena mea. Na e ole atu lea. Ai tali mai le tua. Ma oisa nga te utope ala mai lona te lisa arena te watu e ia te ia se maa. Aole mai se ana te watu e ia te ia se ngata. Ole nei o tau e leanga. A fai o tau luana ave me le lei ma o tau whanau. E le sili ea. Te whawhonga. E le sili ea. Ono fuai mai e lo tau tamau langi o me le lei. I le o le atuai a te ia. Ai mana o e tali e le atua o te taro. Alu ese ma le puaa. Alu ese ma le taifau. Wow, o filme pele ai. La fiu na te talo ele tali le tua. E fai te malo lol mai ata el te apolo ia te oe. Ai se ha. E mea lai te ulolo tu ai to. E iai mea. Tangata e taita ial ngalo ngā le tua. E iai mea ele mawhaina tau talai whalau tele e a whaina ili tele o istangata. Ona le whamatala uma lea, ona o le puipuinga o le kalesia. Aia e malmalama iai, e te ioi foi oe sao. Almanau sa te mana o eli mai, se ima mulu mai mena, tau ai loa ma le kalesia. E ie o tō fie le tua te, let them deal with it. A o oia, a o te whamasino. Tali leo le tua iau te talo. Tu la fono le ama le au profeta. Ta la Yesu i ona so, le mawhaina leo mai me tau suai, o i talo fai leo mai, alisi maulea o Yesu. Mai su e tawana ili me tau suai tangata. Ai talo fai tangata e mafu aina mui tangata. Ele leipe ana noilo na ua se maolo tele, ele lafo o ia ile sami. Wa umangata mapu, o ia, taifau mapua, au whātusa, ile tangata e whātupu māsenga. No noa ai se maolo tele ai tongi sami. Ai le angana whātau suai e so la tone e whātau waa. E whāwhunga la. Ona mai lo le Yesu le whaoonga. Ia o tau ia te o tau pia whai angalanga mai lo so ia te oe. Ia awa ia te ia. A whai salamo wha maangalo. A wha fitu laso na angalanga mai. Wha fitu laso na liliu mai. Ma whātu ese. Ma liliu mai wha pia mai wau salamo. Ia e wha maangalo atu ia te ia. Mai whai tasi, whai lua, whai tolu. E mai leo listo ina. A whai tolo walawa utau le tā il tu ol vale. Ela e oe la. Au i sufa me. Pe wha fitu i le aso. A fitu i le aso. Wha teile le fitu fulu tau sanga. I ana ono sai e le tua mo Israel. Wha se lau ivas fu tau sanga. E le sisi tātou e ola. Ole o langa toa e te ola wha maangalo. Mai talia lau apos. O ile li e. Ie e wha tupitele ina lo matou wha tuatua. E tupu le whatuatua, i le whamangalo. A e le ilo whamangalo, e le tupu sau whatuatua e te oti ai lava. Okay? Whataoto e ono. E ono me ino sia iova. Al fitu al matua ino sia lisi loleo me ono. Al me mumulia, o le na te whatupu masenga, iuso. Le ale mea vai e tātou. Le ale mea e o aisi te e maisi. E mai le tua e matua ino sia e le tua. Le mea o le whaatupu masinga i le vauso. O oila le whaatupu masinga. I e mantoro po Yesu.
Ta sile no no se ma olo tele a tongi san. Ele ni upo wile upo Yesu. A itala e taule na no faleo a upo Yesu ia te oe. Kei e ngata ilea. E o ai a Simona Peteru. O, a so se so o sili na close a Yesu o Peteru. Mai Peteru se ila na pelu. Yesu ta te oti a maoe. Ila ele nei. Tofo la se sau pue oe. Ai fai mai ha. O mana o tele upo Yesu a pe. O mana o tele sa tani e lulu oe pe o le seito. Tau te ilo le tau nei. E se tātou iano fo mai. A lai lulu lo loto. Al tali e Yesu. O oe fo i pe ali ua mai oe Peteru. O na e wha malosi le i uso. Ai laua leanga ma wha leanga le si uso. E mafu o le li ua o lo langa. Ia polo fo i o langa pe au fo i e au. O tātou umalawa. Ai au na li ua le o langa i a Yesu. O na e wha malosi lea. Ka lua u fai mai o ia le li ewa o sauni e o whatis mo il whalpui maloti. Lai o ia Peteru e le vivini mo il pol nei. Se i whawhiti whatolu mai e te le iloa au. Kalo whae. Te i Peteru whatolu na saule fine. O oe lesi lea. E leo te leo. E iloa o ilaunga ngana. Te iloa whanau e le tua. E se ala tau ngana. E le iloa palau vale ma. A whai mete o nā ungani ai leo Peteru. O palau vale Peteru. Ai whalonga tu lo vivini moa. Mai le whamtanga na to e fo i ai le mea na tau tino ai. Ma tangi lotu ai. Na liua Peteru whaangale le tua. O yuta. Na ilo salamo. Ai le ilo to e fo i ai Yesu. Tātou pai mai lo le sa tauro. O le whaitau langa mo. O whaitau langa mo. Aua foi te ina tu fonga ai e la vai ai mantu ai le leanga mo molconitos fulu fa sulua mai ole mo tu fonga ese lo tangata ole te ina o Yesu sa tauro ele ialu ole atua ole tangata fa mai promise le tu na tele au mai se me sili atu se me ana sila fiete la vatia. Ai sa uni fo i matup fonga se me sao ai ina ia o tu lava o ono. Ono na wina. A o mai whawhitau li ati oe. Ia e loa, ele a mai se me sili atu ile mea e te lava tia. E te mino mai ai. To ati ngā i ngā lava. O tu atu a wha mai al matu aiga. Ia tau, Dad, I'm going. O le lava. Si le no woti. O whaaliu lo wha satani. Give me another one. Give me another one. Te whiwa tu i au e te le ila. To e au mai si mea. Malama tae au o malo si ala e mai si o tolu. Whae tu le hawai oe. Te tonu i le tua. O le tua na te suia mea uma. Leno fo mai se wa te lile o rap. Ma mai la ine ta woti a sawa. Ele lope au lea mai a e uta a sawa. Fo i mai lo mai uta ma o vai fo mai nei. Avet su e uma le lap me uma. E ofo. E mai valu lua tau sanga oe. O te tau na e oti. Hata o te le oti langa o e velfe au e le tua. Mai lo ia la fai la test e ma lo fai uma su ai ma atu le appointment e lau mai a fa me tala fo ma o le valu lua le atangata a o e si atu ma o lunga lo health o ai o le tua amen e vai la vai e tu i mai tau va leo langa nei ai o le mai le tua le ola mal malosi e ave ai le au o le tala le lei e whaola ai anganga. Mai le fionga le tua
na te lea mai se me sili atu whaafonga ia. Le ipu le whaafitai e whaeu lale mo molka ni tele matau e whaeu le whaamantunga. Le whaamantunga tele tino awa tasi a Yesu. E whaapena al whanau le tua le hoi le langi. Tō tele tātou a tasi le tino, tasi a Kiriso, tasi a Yesu. Mai le talo a Yesu lon tamale Luka suma fitu, Ioane sufi, lo tamae, ia tasi i latou nei, whaapeo i tā ua, tasi i tā ua. A reto e tasi, o le tino e tasi. So sia i tātou uma i le a reto e tasi. Ele i uma ina le talo le li. Na uma ele i uma sato, na uma ele toe tu. Ele toe tu manu malo, le resurrection, i whafona. Sau wale angelu mai langi, awa e o le malo ma le mana, a tō ma le vi inga e whaavau lava. Ma te i lusu fit whapue lima su. Mai o le toe alanga i Yesu lunga le sato, wa awa notu nga mau. Tu mai tino tangata pa ia e tō tele na momoe. No o ai mea lo loto la langi maleo, se oli maleo ti. No o ia ele wala au le li whaala. Tu lai mai tangata, ola mai ile teimina lulu ele mafue, la tau te whawhilo ia le matai. Fio mai, Yesu o toi tu malban malo, e ou le malo, untu el talo le kasi, yo o mai lo malo, a leu sau tali le tai al toi tu. O mai lo malo, e ou le malo, ma le mana, ma le vi inga, e whaavavau. Vai il te te to se lava mai moni o le alo lava le nei o le tua. Le lava a bene me lo navalu le. Le lava le li e fa pea on e fio mai. Ma te lu sul valu fa mo mua. O tol ma fu e wa li fla ngel mai la wa lo tu ma fuli e se le ba. Le ngotol tu mau. Ti e ona lunga. Mo man ma lo Yesu. Le vai le fa pue. E pe o le wila, no le tina mai mo ofu sina pe o kiona. Te mufo ye ma tau ia tia o no le, o ena leo o lio e la tu pe o tangata oti. Mai fam talanga le awaranga na li o tu ma mau e au a satani. Ia au a lava ne toi tu Yesu. A tasi ale angelu na sau. Alanga. Lu mal mafu e. Ave ese le ma al tu mau. Au toi tu manu malo Kiriso. La tu lo ia na la tu ifo le mai le ia tea. Au masal salonisi. Maliwane o Yesu fetala ia ila fapeatu. Wa tuina mai a tea ule pule umalava. Ile langi male la lo langi. Amen. Ele fai mau tuina mai a tea ule pule leu ove ia Peteru. O Yesu la ia pule. Malana upu ia o tau wo. E whainu lava maso, papatiso atu suafo tamale alo male angang pa ia. Ma ia o ia i lātou i tausi mea wo whai atu ai. Whaauta o te ia te utou ia so lava, e o lava i ngā taanga o le laulangi. Amen. Walu me ta o le talo le li, e mehachi mal whalfta whai, o le fio anga o le atua, o le kalesia le atua. E ula, ua toi tu Kiriso, ua manu malo. Ua e ule malo, ma le mana, a tō ma le vi inga, e whaavavau lava. Amen. Te walawina whatua ia Tisha, na te usuina le talo le li whapuetania. A oe mau, te punui fo le mu whapea fo ia, mai te talo. Wa umma mea o tuanai. Wa avese le ita, wa avese le vao lotu. Awana o Yesu o whatari mai.
Baby
mātou o le taulanga ua saunia mo laufia. Tuina tuai o mātou ola mo oe. Mātou te talo. E whātaunuina ia I mātou o le whamoemoe. Na e te talo ai lo tamā. Ia tasi I mātou. Whāpei o ulua e tasi. Ma ia awane I aise tasi I mātou e tō e sea I le aso. E matala I le langi a e fio mai. Ona ua whamau alunga lona loto I lau whiau. Pai mai le nei au fia ma whatumuina I lo mana. Whatumuina I lo walofa ma lo anga le lei. A fusia a vea o le tino e tasi a te oe. Se I ona mātou whafongaina leo o whetalai. Leo ona le le ie ma le whamaoni. Ulu whalei e le manuia o lo wali. I lo lawa suafa Yesua wala o toi nei. Amen.